Нас абри ҳари аԥхьа зны ҳаицәажәахьан, абри Ҭырқәтәыла иҟоу амҳаџьырқәа рҭоурых иазкны. Иахьа абас ҳаилаӡеит уареи сареи, иҭабуп даараӡа аамҭа ахьалухыз, абас ҳаибабара, ҳаиԥылара ахьеиҿкаахаз, уахьақәшаҳаҭхаз. Иҳалшо ала, иахьынӡаҳалшо ала ҳаргьы азҵаарақәак азҳархиеит. Уаргьы иудыруа ала, иуаҳахьоу ала, иҭуҵаахьоу ала аҭакқәа ҳауҭар абриоуп иаҳҭаху. Раԥхьаӡа акәны еилаҳкаарц иаҳҭаху, Ҳаири, уара убиографиа. Уахьиз, иарбан ҭыԥу, уҭаацәа, иҟадаз, анду, абду, ухәыҷра шықәсқәа шымҩаԥысыз, абри ала ҳалагар сҭахуп. Абзиара умаз, Анзор, иҭабуп ааԥхьарахь исзыҟауҵаз азы. Сара Ҭырқәтәыла Дәызџьа араион Есмаҳаным ақыҭаҟны сиит. Есмаҳаным ҳқыҭа ахьӡгьы абрантәи ҳара сҳабацәа Акаԥ ақыҭаҟынтәи иҭыҵны ицаз роуп. Акаԥ ақыҭа шәымдыруеи Аҟәа аҩадара? Убра Ҭырқәтәыла ианнеи, аиҳабыра рзызхуаз, абрантәи инеиз, Акаԥантәи инеиз аиҳабыра рзызхуаз лара Есмаҳаным лыхьӡын, дыԥҳәысын лара, Есмаҳаным лыхьӡын, убри лыхьӡ абзоурала убра ишьақәдыргылаз ақыҭагьы Есмаҳаным ахырҵеит ҳабацәа. Нас убра сиит сара, абрантәи инеиз сара сабду иаб иакәын. Базала ихьӡын иара, 17 шықәса ихыҵуан. Ахҿара данақәшәа, арантәи Ҭырқәтәыла даннеи, 17 шықәса акәын ихыҵуаз иара. Нас сара саб уи имоҭаҩуп. Сара саниа аамҭақәа рзы 1947 азы сиит сара. Са сқыҭаҟны ахҿара зықәшәаны Ҭырқәтәыла инеиз, зыԥсы ҭаз абыргцәа ыҟан, сара санхәыҷыз. Иаҳҳәап, сара 6 шықәса, 7 шықәса схыҵаанӡагь сзааӡаз саб ианду лакәын, Дабыхәԥҳан лара, арантәи Аԥснынтәи инеиз лакәын. Уи лыԥсҭазаара даналҵ, сара 6 шықәса, мамзар 7 шықәса аҟара акәын исхыҵуаз, аха ибзиаӡаны лара дысгәалашәоит. Уи адагьы сқыҭаҟны ахҿара иақәшәаз абрантәи уахь ицаз имаҷымкәан иҟан санхәыҷыз. Нас ақыҭа ҳалҵт ҳара, сара саб аҵара сҵарц иҭахын аиашазы. Убри азы санхәыҷыз аҵара сҵап ҳәа ақалақь ахь ҳаиасит. Ақыҭаҟны 6 шықәса, 7 шықәса роуп сахьынха, нас исҵаз аԥсшәагьы уа исҵаз ауп. Нас ақалақь ахь ҳаиасит, раԥхьа Дәызџьа ақалақь аҟны сыҟан, ашкол уа, ашколгьы лисагьы уа Дәызџьа ақалақь аҟны аҵара сҵеит. Уи ашьҭахь университет азы раԥхьа Анқара ақалақь ахь сцеит, нас Истамбул ақалақь ахь сиасын. Истамбул ақалақь аҟны аргыларатә инженерра иазку азанааҭ ала адиплом соуит. Иркьаҿӡаны уажәтәи исҳәо убриоуп. Ҳара исҳәарц исҭаху, убри ақыҭараҿ ишԥаугәалашәо, аԥсуаа рацәаны инхозма, аԥсуа бызшәа ықәыҩуазма, еиҳарак инхоз аԥсуаа ракәызма? Уажәы нас сара саниа аамҭақәа рзы санааӡоз, исымҳәои, санхәыҷыз ақыҭаҟны сыҟан ҳәа, ҳқыҭаҟны аԥсуа бызшәа акәын ирҳәоз. Аҭырқәцәагьы ҳаланхон. Уигьы аҳәынҭқарра аполитикан. Раԥхьа аԥсуаа ишьақәдыргылан убри ақыҭа, аха Ҭырқәтәыла ареспублика аншьақәдыргыла аамҭазы ус аиҳабыра ирыӡбеит, амилаҭ маҷқәа рқыҭақәа рҟны рымала инымхааит, аҭырқәцәа рыламцәырха рҳәан, адәахьынтәи иааганы аҭырқәцәа ҳаландырхо иалаган. Аха ус иҟалеит, нас аԥсуара ӷәӷәан, аԥсуа бызшәа ӷәӷәан, ҳара иҳаланхоз аҭырқәцәа аԥсшәа рҵеит, иҵегьы ԥсышәала ицәажәон, уазхәыц. Аԥсуа ҵасқәа шьҭырхит, рчарақәа аԥсуа ҵасла иҟарҵо иалагеит. Ассимилиациа рыхьын. Сара санхәыҷыз, ишысҳәаз еиԥш, сқыҭаҟны аԥсуа бызшәа беиараман, аҭырқәшәагьы ашкол аҟны, ашколқәа рҟны. Нас уигьы аҭырқәа иара иҳәынҭқарратә политикан, ашколқәа рҟны, амилаҭ маҷқәа рышколқәа рҟны ирышьҭуаз арҵаҩцәа хазы џьара университетк аҟны ирааӡуан, ассимилиациа процесс ала ирааӡуан. Убри азы ҳқыҭақәа рахь ианнеилак, раԥхьа иҟарҵоз убри акәын. Ахәыҷқәа рҭаацәа иаарыԥхьон, убас рарҳәон: шәхәыҷқәа ԥсышәала шәырмачәажәан. Ԥсышәала шәрацәажәар, аҭырқәшәа рзыҵаӡом, аҭырқәшәа рзымҵар, аҵара рзыҵаӡом, иқыҭа уааны инхоит, университет ахь ицаӡом, аҵара рзыҵаӡом ҳәаны, ишԥарҳәои, аҭаацәа убриала иршәаны, аҭаацәақәа убриала иршәаны, аԥсуа бызшәа ахаҭыԥан ахәыҷқәа аҭырқәшәа шьҭырхыр рҭахын. Нас уи сара санхәыҷыз аамҭазгьы издыруеит, ҳқыҭа аҟны инеиз арҵаҩы аизара анымҩаԥигозгьы иахьеиԥш исгәалашәоит. Аха иркьаҿӡаны иаҳҳәозар, иҟарҵалакгьы убри аамҭазы ҳқыҭа аҟны аԥсуа бызшәа абеиара аман, зегьы аԥсшәа рдыруан, иара инхоз аҭырқәцәагьы. Аԥсуарагьы амч аман, аиашаҵәҟьа. Ҳари, анаҩстәи сызҵаара, абри уара нас ушыхәыҷыз ақалақь ахь ҳцеит уҳәеит. Убри уԥырхагамхаӡеи, аԥсуа бызшәа ахашҭра, нас уа аҵара, агьи ҭырқәшәала зегьы аҟан, иҟоуп, нас, Аԥсынтәыла ақалақь ахь ианнеилак рбызшәа рхашҭуеит. Убри уара анырра унамҭаӡеи? Уажәы сара иеилыскааз убриоуп. Ԥахьангьы ҳмеицәажәази аҭыхра ҳалагаанӡа акаԥхьа, арантәи ицаз аԥсуаа ԥыҭраамҭак арахь ахынҳәра хықәкы хадас ирыман, аиашазы, мҩак ԥшааны Аԥсныҟа ахынҳәра акәын ирҭахыз. Аха нас убри ишалымҵуа анырба, ус иазхәыцит: рқыҭаҟны аԥсуара ахьчара, аԥсуа бызшәа ахьчара хықәкыс ишьҭырхын, аԥсуара убас ҳаҭырла иазнеиуан ҳабацәа, ус ҳрааӡон, аԥсуара анаҳцәыӡлак, зегьы ҳцәыӡуазшәа. Аԥсуара мч дуны, аԥсуара ҳшьапы ҳахгыланы ҳанзырхуа, убас ирыԥхьаӡон ҳабацәа. Убриоуп, нас, иркьаҿны иаҳҳәозар, ақалақь ахь ҳаиасит ҳара, аха ақалақь аҟныгьы ҳара ҳаԥсуа ҭаацәан. Ҳара ақалақь ахь ҳаниас, Дәызџьа ақалақь аҟны инхоз аԥсуаа даараӡа имаҷын. Ақыҭақәа рахь иҟан, аха ақалақь аҟны имаҷын. Убасгьы исгәалашәоит, Дәызџьа ақалақь аҟны ахәаахәҭразы инеиуан аԥсуаа. Аха ус иҟалон, шьыжьымҭан автобусқәа ақалақь аҟны инеиуан, ақыҭа автобусқәа, шьыбжьы шьҭахь сааҭ 4 реиԥшгьы ихынҳәуан. Автобус зыцәцаз, мамзар даҽа уск иман инхаз, Дәызџьа усҟан аотельқәагьы аҟаӡамызт уи аҟара. Аԥсуа ҭаацәан, аԥсуаа, нас ҳара ҳқыҭа аҟынтәи, егьырҭ ақыҭақәа рҟынтәи ҳара ҳаҩнаҟны инхауан. Ус исгәалашәоит сара, уахыкала 20-ҩык асасцәа ҳаманы. Аиарҭақәа зхаӡомызт, ҵаҟа ишьҭаҵаны убас ҳанхәыҷыз, нас иаҳдыруа Дәызџьа ақалақь аҟны ус ҳаҟан. Аԥсуа бызшәа ҩны-ҩныҵҟа ҳара-ҳара ԥсышәала ҳаицәажәон. Нас сабдуи сандуи ақыҭа рахь инхон, ҳара, ишԥарҳәо, ақалақь ахь ҳаиасын, аха сабду рыцҳа иԥсаҭа бзиахааит, иара ила ҭырқәшәала уцәажәар изын уиҭаӡомызт. Ус аԥсуа бызшәа ҳаҭыр ақәиҵон, уи адагьы адәахьы ҭырқәшәала уцәажәо, уи агьамаӡам, аха уара уаԥсыуоуп, аҩнаҟны ԥсышәала уцәажәо рҳәон. Убри амилаҭ хдырра рыман, аиашазы иџьоушьаша, убри азы, ишԥарҳәо, аҵарак рымҵаӡеит амилаҭ хдырра аганахьалагьы, аха аԥсуара ҳаҭыр ақәырҵон, аԥсшәа ҳаҭыр ақәырҵон ҳабацәа, убри ҳара ҳзы мч дуун ирыԥхьаӡон, егьырҭ амилаҭқәа раасҭа амч ҳазҭоз мч дуун ирыԥхьаӡон. Уи анысҳәалак, џьоукы сырзеилкааӡом, егьырҭ амилаҭқәа хәымгаршьуазшәа, мамоу, ус егьрымаӡамызт. Ус егьрымаӡамызт. Арыцҳашьара рыман ҳабацәа, егьырҭ нас ҳара ҳқыҭа рахь аҳәынҭқарра иааганы индырхуаз аҭырқәцәа иӷарын даараӡа. Аҩнқәа рымаӡамызт иахьынхо, аԥсуаа зегьы ирыцхраауан усҟан. Рхәыҷқәа ирацәаӡәгьы ахшара роуеит аҭырқәцәа. Ирацәаӡаны ахәыҷқәа рыман, ирҿарҵоз рымаӡамызт, аԥсуаа урҭ, ишԥарҳәои, ирыхьчон, крырҿарҵон, уи ихәымгаршьаӡомызт, аха ус рҳәон: аӡәгьы дхәымгаршьумшьан, амилаҭқәа зегьы ҳаиҟароуп, аха шәара шәаԥсуоуп, шәаԥсуара шәымрыӡын ҳәа. Анцәа аԥсуара умрыӡын ҳәа ажәакгьы ҳамоуп, ара уи аҟара иныҟәыжәгома сыздырам, Ҭырқәтәыла аԥсуаа рыжәҩақәа ианыхдыркәшо убас иалгоит, Анцәа ҳаԥсуара имрыӡааит ҳәа. Аԥсуарагьы, ҳаԥсуа бызшәагьы, сара санааӡоз иркьаҿны иаҳҳәозар, аамҭазы даараӡа ҳаҭыр ду ақәын. Убри сыхәоит ҳәа сазхәыцуеит, ақалақь аҟынгьы ҳҭаацәа рыҟны ԥсышәала иахьцәажәоз, насгьы раԥхьа сан лан, санду, ҳара ҳҟны дынхауа далагеит, лыԥсҭазаара далҵаанӡагьы ҳара ҳҟны дынхауан, уи аҭырқәшәа маҷӡаны илдыруан, илыздырӡом уҳәаргьы ҟалауан, нас уи лылагьы ԥсышәала ҳцәажәон. Нас саб иан ҳара ҳҟны дынхауа далагеит, уигьы аҭырқәшәа маҷны илдыруан, уигьы ԥсышәала дҳацәажәон, ҳаргьы ԥсышәала ҳлацәажәон, уигьы ҳацхрааит, аиашазы. Ҳаири, нас абри уара уаныхәыҷыз, нас ашкол уанҭаз, уанқәыԥшыз, аиҳабацәа Аԥсны иазкны ирҳәоз крырҳәозма? Аиҳабацәа Аԥсны иазкны ирҳәоз зынӡа иҟаӡам уҳәар ииашоуп. Аха Аԥсны аӡбахә рҳәаӡомызт, ахәҿиара аӡбахә рҳәаӡомызт. Зны-зынла убри са срықәшәалоит. Ҳабацәа Аԥсны ахәҿиара иазкны ишцәажәоз иҳаҳаит ҳәа. Уи даара ииашоушәа исзааиӡом, аиаша уасҳәап. Аха даҽа ганкахьала иаҳҳәап, сара санду, сан лан ҳара ҳҟны дынхоит сымҳәози, Аԥсны иазкны алакәқәа лҳәон есқьынагьы. Гагра амҩа зкыз, ани ари, шәаргьы ишәдыруазар ҟалап уи алакәқәа, Аԥсны иазкны, аԥсуара иазкны алакәқәа лҳәон. Аԥсны ус иркьаҿӡаны иаҳдыруаз убри акәын, Аԥсны иҳацәцеит, Аԥсны аурысцәа иргеит ҳәа иаҳдыруаз убри заҵәык акәын. Убри ада ҳаиҳабацәа итәаны ахәҿиара абас иҟалеит, абас ҳахдырҵәеит, абас ҳаршьит, абас ацәгьара ҳзыруит ҳәа зынӡа ирҳәаӡомызт. Изырымҳәозгьы сгәаанагара убри акәын. Аԥсуаа, ишԥарҳәои, ихьымӡӷишьон, ҳахдырҵәеит, арыцҳара ҳақәшәеит, ани ари ҳәаны ихәыҷқәа ааӡара ииашаны иԥхьаӡаӡомызт аԥсуаа, са сгәаанагара, усҟантәи ҳабацәа. Убри абзоуралоуп сшазхәыцуа, аԥсуа дахьыҟазаалакгьы ихы лаҟәӡам, атәым жәҩан аҵаҟагьы дынхауазар, Ҭырқәтәыла аҭырқәцәа раасҭагьы ҳҳаҭыр ақәҵаны, ҳхы ркьакьаны ҳаҟоуп, Арабтәылагьы аԥсуаа аус иҟоуп, ишәымдыруеи, аԥсуа дахьыҟазаалакгьы, абас, ишԥарҳәои, дшәаԥырҳаԥуа дҟалаӡом. Убри абзоуралоуп ҳәа сазхәыцуеит, сыздыруам. Ҳаири, абри раԥхьаӡа акәны Аԥсны аӡбахә уаҳаны, шьыри, убрахь сцандаз, издыруада убрахь нхара наҟ сиасындаз ҳәа, абри аҩыза агәаанагара анбауоуи, абри ишԥаҟалеи? Нас уи раԥхьаӡа санду ллакәқәа рҟынтәи Аԥсны иалаз амифны, аха сеилаҳауан, аиашазы, Аԥсны аԥсҭазаара, аха уи ашьҭахь уажә Ҭырқәтәыла аполитикагьы ԥыҭк аӡбахә сҳәароуп уа снеиаанӡак. Ҭырқәтәыла империа дуӡӡак аҟынтәи, империа дуӡӡа анеилабга, 1923 шықәса рзы республика ҿыц шьақәдыргылеит, Аҭырқәа Республика ҳәа. Аха Ҭырқәтәыла 16 милаҭ еицынхауан. Аҭырқәа Республика анырҳәа, иаҳагьы идырџьаџьан, аҭырқәшәа даҽа бызшәак ыҟамны, аҭырқәа ида даҽа милаҭк нымхошәа, ма шәҭырқәаха, ма рҳәон, иркьаҿны исҳәоит убри, убас аполитикак иалагеит. Ишысҳәаз еиԥш, убри азы, нас, убраанӡак, ишәаҳахьазаргьы ҟалап, ари Османуаа аҵыхәтәантәи раамҭақәа рзы ареспублика аԥхьа Ҭырқәтәыла Истамбул аԥсуаа адыга бызшәала аҵара ахьырҵоз ашколгьы рыман. Аԥсуаа адыга ашколгьы ҳаман Истамбул ақалақь аҟны. Убригьы иналакны организациақәа ҳаман уи адагьы, аҳәсақәа рорганизациақәа ыҟан ари, ари, аха ареспублика аншьақәдыргыла убарҭ зегьы ихырҩеит, изындахеит. Уи мацара акәӡам. Аҭырқәа рада егьи аӡбахә аҳәарагьы изын иҟаӡамызт убри ашьҭахь. Иабанӡа, 1950 шықәсақәа рзы, ишԥарҳәои, ԥыҭк абри адемокрасиа апартиақәа, партиа заҵәык ыҟан убри, убраанӡагь абри акоммунист партиа еиԥш, совет аамҭазы ишыҟаз еиԥш, уи ашьҭахь апартиа ҿыцқәа цәырҵуа иалагеит, ԥыҭк адемокрасиа рҳәан, ани ари ианалага ашьҭахь, Кавказуаагьы, аԥсуаа, адыгаа, нас ачеченцәа, егьырҭ амилаҭқәа, Кавказуаа Ҭырқәтәыла иқәынхоз, Дара рыхьӡала абыржәгьы дырнақь ҳәа заҳҳәо организациақәа шьақәдыргыло иалагеит. Аха убригьы иҭкааны изин рымаӡамызт. Убри азы убас рҳәауан усҟан раԥхьатәи, Кавказ аҭырқәцәа рорганизациа ҳәа, Кавказ инхо аҭырқәцәа ҳәа. Убри ала нас аполитика ҟарҵон, аҭырқәцәа ржьон убри адынала, аха иҟарҵар ирҭахыз, ҳара ҳҭоурых, ҳара ҳабызшәа, ҳара ҳкультура иазкны аус рур рҭахын. Убас нас 1960 шықәсақәа рахь ианнеи, ажурналқәа ҭрыжьуагьы иалагеит. Уи ажурналқәа рҟынгьы нас иуҭаху зегьы узыҩӡомызт. Лакәк, данакәу уҩыр ҟалон, аха аполитика аганахьала иаҳҳәап, ҳара даҽа милаҭк ҳауп, ҳара ҳҭырқәаӡам, ани ари уҳәар изын умаӡамызт. Аха иалагеит ашьшьышьшьаҳәа. Нас убри саргьы нас 1959 шықәсазы сымҩи, убри 1960 шықәсақәа рзы схәыҷын нас. Аха 60 шықәса еиԥш уи ажурналқәа хәыҷ-мыҷқәак снапахьы ииасуа иалагеит, срыԥхьауа салагеит. Нас аԥсуара аҭаацәа рҟынтә саԥсуан, амилаҭ хдыррагьы сыман. Уи даҽакы акәын, аха џьара ҩырак аҟны изин ыҟаӡамызт уаанӡагьы. Исымҳәеи, Ҭырқәтәыла шәҟәык аҟны, Ҭырқәтәыла абаза ҳәа ҳарымҳәои аԥсуаа, абаза, черкес, ус акы ҳәаны иуҩыр изин умаӡамызт. Ус иҟан азакәан, сара саԥсуоуп, сара счеркесуп ҳәа џьара еизарак аҟны иуҳәар, 10 шықәса аҿҳәара уҭан уҭаркуа азакәан ус иҟан. Ҭырқәтәыла инхауа аҭырқәа тәылауаҩ рызмоу зегьы, са сҭырқәоуп ада акы ҳәара изин, ҳа рҭаацәа рҟны, рыҩнаҟны ирҳәо агьамаӡам, аха егьирахь азакәанқәа убас иҟан, изин ыҟаӡамызт. Убри ала ашьшьышьшьаҳәа исымҳәеи ажурналқәа рыла, ажәабжьқәа, Кавказ иҟалаз ахҭысқәа, насгьы убас иҟалеит, раԥхьатәи ажурналқәа аҭырқәцәагьы ргәы иахәон убри, усҟан Ҭырқәтәыла абри акоммунизм рҭахӡамызт, акоммунизм иаӷьаны иҟан аҭырқәа ҳәынҭқарра. Уажәы акоммунизмгьы аурысцәагьы еидкыланы ирҳәон убри аамҭазы. Убри азы ҳара Кавказуаа ирызкны акы анаҳҩулак, иаҳҳәап, аурыс изкны, акоммунизм изкны, аҭырқәагьы игәы иахәон, ажурналқәа рҟны иананаҳҵалак. Убри ала, ани ала шаҳҳәоз ашьшьышьшьаҳәа, Ҭырқәтәылагьы нас адемократиагьы ԥыҭк аҽеиҵнахит, ажурналқәа, агазеҭқәа ҭыҵуа иалагеит. Иахьынӡарылшоз ҳаиҳабацәа, ирылшоз ала, ирҩыз зегьы иашамзаргьы, аинформациа рыгзаргьы, ажурналқәа ҭрыжьит убри аамҭазы. Раԥхьа ҳазыԥхьаз нас убри аганахьала урҭ ракәын. Аха нас сара аинтерес ахьсымамыз азы, аҭырқәцәа ирҩыз, аевропатәи ашәҟәыҩҩцәа ирҩыз, англыз бызшәала ирҩыз, ани ари ҳҭоурых иазкны иҭысҵаауа салагеит. Уи ашьҭахьгьы абри 1965 шықәса рзы абра Бигәуа Омергьы днрылагны гәыԥк аан, ижәдыруеит, уи аӡбахә ижәдыруеит, шәаргьы ижәдыруеит. Убарҭ ианнеиуаз, уахь ашәҟәқәа анбанқәа наргеит, алфавитқәа наргеит. Убарҭ реиуа сабду дырԥылан, иаргьы даара иҭахын, аха усҟан иалымҵит, дзымааӡеит иара ианаауаз, аха ианыгьежь уа дырԥылан, алфавит рымихит, ашәҟәқәа рымихын, ақыҭахь дцеит. Нас сара аԥсшьаразы ақыҭаҟны саннеи, ҳамҭа дук неиԥхьаӡаны даасыԥхьан, убарҭ сиҭеит. Абри, иҳәеит, алфавитуп, иҳәеит, абас, абас ашәҟәқәа аԥсышәоуп, иҳәан, исиҭеит сабду. Сааҭк рыҩнуҵҟа, аиаша, абри асахьақәа ануп, асахьақәа рыҵҟа аԥсышәала иоуп, сааҭк, ҩ-сааҭк самгаӡеит, аԥхьашьа сҵеит убри ала. Убарҭ нас ҩ-шәҟәык аҟан, ҩ-шәҟәык адагьы алфавит аҟан, убарҭ 100 срыԥхьеит, уаҳагь сымаӡамызт, сзыԥхьашьа иҟаӡамызт убри аамҭазы. Нас университет ахь аҵара саналага, ус саҳаит, шәазхәыци, аҭоурыхгьы усҟан 1976 шықәса рзы. Анкара аӡәы ԥсышәала газеҭк имоуп ҳәа саҳаит, Аԥснынтә изааит ҳәа. Анкареи Истамбули рыбжьара 500 километр ыҟоуп. Автобус сҭалан, Анкаранӡагь сцеит, ауаҩы сишьҭалеит, аарла дсыԥшааит, сзықәшәаз убри ауп, мцуп, сара ус газеҭ-мазеҭ егьсымаӡам ҳәа сеиҳәеит. Уазхәыц. Убригьы зеиҳәаз сгәаанагарала убри аамҭазы урҭқәа изин ыҟаӡамызт, маӡан. Имазаргьы маӡала иман. Акы схы иҭаԥуеит, ма сҭаркуеит, ма ҟалоит ҳәа дшәаны, амц еиҳәазаргьы ҟалап, аха убри аҟара амҩа сцеит, сааит, аха убри агазеҭгьы сақәымшәаӡеит. Ас ашьшьы-ашьшьыҳәа, ижәдыруеит, нас, амҩақәа хтит, ҳаибабо ҳалагеит. Раԥхьа арахь Аԥсныҟа уара уанбааи, иарбан шықәсаз уи? Раԥхьа Аԥсныҟа 1990 шықәса рзы сааит. 90 шықәса рзы сааит, усҟан аибашьра аламгаӡацызт, аха 90 шықәсагьы анҵәамҭашәа сааит, аха аидысларақәа абри ишԥарҳәои, атравма ыҟан, аиашазы, убри аамҭазы. Сҩызцәеи сареи ҳаицааит, ԥшьҩык ҳааит ара, саб иашьа иԥагьы дыҟан. 10 мш раҟара ҳанхеит. Нас ҳаныгьежьуаз апроблема ҟалан, Қырҭтәылантәи ҳаан. Араантәи шәызцаӡом рҳәан. Абра Бабушьера, Батум аганахь ицуаз абри апилотқәа зҭалоз самолиотк ҳпилотушәа ҳҟаҵаны ҳҭадыртәан, Батумынӡагь ус ҳарган, уаантәигьы нас Ҭырқәтәыла ҳангьежьуаз ус ҳгьежьит. Раԥхьа, ишысҳәаз еиԥш, 1990 шықәса рзы сааит. Нас абри раԥхьа Аԥсны уанааз иубаз, иуаҳаз, абри ухаҿы ишԥаанхеи? Избаз, исаҳаз рацәоуп, аха зегь раасҭа сгәы иахәаз, исхамышҭуа убриоуп. Уахык Қәҭыл ақыҭаҟны сҭынхачараҟны сынхауан. Тапаӷәуаа рыҟны сынхауан усҟан. Убра шьымҭан сара абыржәы ус сыҟоуп, сааҭ 5 ҟалаанӡак сгылоит, адәахьы сдәылҵуеит, уск сымазар иҟасҵоит, сзыцәаӡом сара шьымҭан. Усҟан сгылан сааҭ 6 рзы, сыԥшәмацәагьы сымрааԥшааит сҳәан, маӡала адәахьы сдәылҵын, хәыҷык ианду ажәқәак алҵуазар ҟалап, дылхьынҳалан, ԥсышәала дҵәыуоит, акы иҳәоит, аха ушьҭа ҳара Ҭырқәтәыла иаҳхашҭуа ҳалагаз, саргьы санхәыҷыз ԥсышәала ҳцәажәон, аха нас сара ара санаа, шәазхәыц, усҟан 31 шықәса схыҵуан. Усҟан Ҭырқәтәыла ушьҭа ихәыҷны аԥсшәа зҳәо аӡәгьы днымхаӡацт. Убри ахәыҷы иԥсшәа ахьсаҳауаз, убас сгәы иахәан, абас иаҳагьы дцәажәандаз, дҵәыуоит ахәыҷы, дрыцҳасшьоит ганкахьалагьы, иаҳагьы дцәажәандаз, иаҳагьы ианду, ишԥарҳәои, длышьҭаландаз ҳәа, убри сизыӡырҩып ҳәа, аиаша сҳәоит, даара џьабаа збаны убри сгәалашәоит. Уи адагьы исгәалашәо рацәоуп, аха убри раԥхьа игылоуп, аиашазы. Нас ҳаири, ҳаиасып абри зегь раҳа ҳаиҿцәажәараҿы са сзын аинтерес змоу атемахьы, уи иазкуп, итрагедиоу атема амҳаџьырра иазкуп. Абри аганахьала иудыруа ҳауҳәарц абас агәаҳәара ҳамоуп. Избанзар, ҳара ара иҭаҳҵаахьоу аҵарауаа ирҳәахьоу уи атәы иаҳдыруеит хар амаӡамкәа, аха уахь Ҭырқәтәыла иҟоу, убри азыҳәан иҭырҵаахьоу ирдыруа имаҷуп иаҳдыруа. Убри аҟынтә иҳациушар ҳҭахын аинформациа иумоу убри аганахьала. Сызҵаара убыс иҟоуп, абри амҳаџьырра ианықәҵуаз аԥсуаа абри аӡбара шԥарыдыркылоз, изыдызкылодаз, аҭаацәа аиҳабы идикылозма, аҭауад иакәу, аамысҭа иакәу, нас арҭ ари иҟалап ҭаацәак рхала иӡбаны ицозгьы, аха са сгәаанагарала еиҳарак ҳабла лоума, агьиоума, абас гәыԥ-гәыԥла рҽеибыҭан ицон, абри рхахьы ишԥааи, абри ҳцароуп ҳәа, нас агәаҟра аҟан, аибашьра аҟан, ахҵәара аҟан, аха ргәы ишԥаҭарки, абри ҳцароуп ҳәа, абри иарбан мчу ирыхаз? Нас уажәы даара иҭкааны убри аганахьала информациа, ишысҳәаз еиԥш, ҳабацәа уиаҟара иалацәажәаӡомызт, аха сара ԥыҭк схы здыруа саналага ашьҭахь, исымҳәеи, санхәыҷыз абрантәи ихәҷаны ицазгьы ыҟан, аха Урҭ рыԥсҭазаара иалҵаандагь сара убри ахдырра смоуӡацызт, аха сара сандуцәагьы, сабдуцәагьы Ҭырқәтәыла раԥхьа ииз роуп, абиԥароуп. Ранацәа, рабацәа раантәи инеиз роуп. Нас урҭ рықәлацәа, сабдугьы днарылакны ақыҭаҟны иҟоу, уи адагьы ушьҭа схы здыруа саналага ашьҭахь, ирацәаӡаны срацәажәоит ирдыруа аганахьала. Сгәаанагароуп исҳәар сҭахуп, хаз-хазы ирҳәақәаз ыҟоуп, аха нас убри аамҭазы аԥсуаа, абыржәгьы ус ауми ишыҟоу, аԥсуаа ихала иҭаацәа рзы, мамзар ижәлар рзы аус изыӡбаӡомызт. Аԥсуаа, ишԥарҳәои, аҭаацәа дук датәын, қыҭак датәын, иалыздыруеи, ак ҟарҵозар аԥсуаа еицырыӡбар акәын. Ма аиҳабацәа еизаны убри ирыӡбуан, ма иаҳҳәап, қыҭак аҟны жәларык, жәлак мацара иҟазаргьы, уи ажәла аиҳабацәа ааизон, ргәаанагарақәа еибырҭон, мҩак иқәырҵон. Ахҿарагьы сара игәасҭаз, нас Ҭырқәтәыла иахьнеизгьы убри гәоуҭоит. Уи ҭаацәак мамзар аӡәы-ҩыџьа рхатә гәаԥхарала иҟалаз усны гәаанагара сымаӡам. Иаҳҳәап, Акаԥ ақыҭаҟны иҭыҵыз, сара сқыҭа шьақәзыргылаз, аӡәгьы днымхакәан, зегьы ааит, еицааит. Ҭаацәак, ҩ-ҭаацәак еицааит зысҳәо, нас Ҭырқәтәыла ицеит, сара Аԥсны саҟоуми, убри аганахьала, аха ҭаацәак, ҩ-ҭаацәак гәынамӡарак роуны, мамзар даҽа ганкахьала, Ҭырқәтәыла имцаӡакәан арахь даҽа қыҭак ахь еихазар, мамзар ашьхахь ицазар, уи сыздыруам, аха зегьы қыҭа-қыҭала ицеит, жәла-жәлала ицеит, ҭаацәа-ҭаацәала ицеит, мамзар аӡәы ҩымала дцеит ҳәа, убри аганахьалагьы исмаҳаӡацт, аиашаз. Сгәаанагара убриоуп. Ирыӡбеит, ма ирықәӡбан, нас ирыӡбеит, иаҳҳәап, аурыс шәцароуп иҳәеит. Уи аганахьала, нас, уажәы аԥсуаа рганахьала адокумент иҭкааны исымаӡам, аха шьаԥсыӷаа рганахьала исымоуп адокумент. Шьаԥсыӷаа анықәырцоз аамҭазы, еинрал Засс ҳәа, иара шьҭрала анемец, аурыс еинралк дыҟан. Ақыҭақәа рахь адҵа риҭеит. Мчыбжьык ала амшын агаҿаҟны шәылбаауеит, аӷбақәа шәырҭалоит. Иҭамло ихәҭоу дақәсыршоит, иҳәеит. Имцаз ақыҭақәа дрықәлан, ауаа зегьы рыхқәа хыҩҿан, аҽқәа ирхарԥаны, убри иазкны агравиургьы ыҟоуп. Аҽқәа ирхарԥаны егьырҭ ашьаԥсыӷ ақыҭақәа идирбеит. Абар, сара исҳәаз иқәымныҟәаз ирыхьыз, уажәшьҭа зегьы шәца амшын агаҿахь, иҳәеит. Уажәы, нас, иҟарҵараны иҟаззи? Иҟарҵоз акы заҵәык ыҟан, ақыҭа ааизан, ирыӡбеит, иаҳҳәап. Аха уаҳа иҟарҵараны иҟаззи? Ибзиоуп, еизеит, аинрал Засс ҳаизыӡырҩуама, ҳцаӡом рзыҳәозма, ирзыҳәаӡомызт. Иақәҵаны ицеит. Аԥсуаа ҳганахьалагьы иара аҭаацәақәа русны исыԥхьаӡаӡом. Уи, нас, аурыс идҵала ақыҭақәа реиҳабацәа, мамзаргьы раамысҭацәа еицырыӡбаз усоуп ҳәа сазхәыцуеит. Џьоукы ишырҳәо еиԥш, ауаа игәырӷьаҿуа, иччо, ихәмаруагьы имцаӡеит, аҟаб иашьҭалангьы аӡәгьы дымцаӡеит, убригьы саҳалоит зны-зынла, сгәы иалсуеит, иркьаҿӡаны аҟаб сҳәоит, уигьы зҳәо дыҟоуп уи азы. Уажәы амҳаџьырра ажәа, амҳаџьырра ажәа иара араб бызшәоуп. Иаанагуа ахҿара акәӡам. Хатә гәаԥхарала иаҳа ибзианы сынхоит ҳәа, уахьынхо акажьны даҽаџьара уаиасыр, уи умҳаџьыруп. Хатә гәаԥхарала иаҳа ибзианы сынхоит ҳәа. Убри ажәа аҵкала ҳахәаԥшуазар, аԥсуа муҳаџьыр ҳәа аӡәгьы дыҟаӡам. Аԥсуаа ҳа зегьы ҳахҿацәоуп. Ҳа аамсҭацәак, урҭ ижәдыруеит, нас, зегьы рзы исҳәом, аха аамсҭацәак, Османуаа асулҭан ила аҭынхара рыбжьан. Усгьы ижәдыруазар ҟалап, аха аҵыхәтәантәи 12 асулҭан, Османуаа рсулҭанцәа 12-ҩык ранацәа ма иаԥсуан, ма иубыхын, ма иадыган, Кавказуаа рҭыԥҳацәа ракәын зегьы. Асулҭанцәа зегьы ҳара иаҳҭынхацәан. Убри зегьы рыԥшәма ԥҳәысқәа рашьцәа, иалыздыруа рҭынхацәа аҳҭнаҟны Истамбул иҟан, иԥашьан реиҳаҩык. Нас урҭгьы ирҭахызар ҟалап Османуаа аҵыхәтәантәи аамҭазы, насгьы аполитика аганахьалагьы абри сҳәароуп. Османуаа аҳәынҭқарра дуӡӡа еилабго ианалага аамҭа, аурыс ҳәынҭқарра иаҳа иӷәӷәахо ианалаго аамҭа еиқәшәеит. Ус ианаҟала, аурыс иаҳа дыӷәӷәан, Османуаа еилабгара иаҿын. Убри азы реибашьрақәа рыла зегьы уҳәаргьы ҟалоит, аурыс даиааит. Аурыс даиааит, насгьы убас иҟарҵеит, аурыси Османуааи аҭырқәеи Германиа, Берлин иааидтәалан, 1861 шықәса рзы иааидтәалан, Кавказуаа ҳус рыӡбеит. Ус рҳәеит, адгьылқәа аурыс итәуп, ажәлар Османуаа иртәуп ҳәа. Ирыӡбеит, еиқәышаҳаҭхеит. Нас иаанымгылаӡакәан минуҭк Истамбул абри амҳаџьырцәа аннеилак рынхара-рынҵыра иазкны комиссиа шьақәдыргылеит. Ахҿара аламгаӡакәан уазхәыци, Истамбул аҳәынҭқарра даарагьы амч аҭаны афондала Кавказ амҳаџьырқәа аннеилак, аибашьра анымҵәаӡац, уазхәыц, аибашьра ишцац ицоит, аха аибашьра аурыс ишиго гарантиа рымоуп Османуаагьы, ианынҵәалак Кавказуаа инаганы иахьындырхуа аҭыԥқәа, нас убри абзоурала раԥхьа ицазқәа, убас ибзианы ирыдыркылеит Османуаа, аҩныҟаҵаразы амаҭәар рырҭеит. Аҭаацәа зегьы ачуардыни ачқәа ҩба рырҭеит. Османуаа убри муҳаџьирин комиссион ҳәа ҭырқәшәала иахьӡуп убри, убра иҟарҵоз, убра ирыӡбаз аус аҟны исымҳәеи, аҭаацәа аннеилак аҩны дыргылараз амаҭәарқәа зегьы дара ирырҭон, нас ачуардыни иҵаркуа ачқәа рырҭон, уазхәыц, изегьы аҭаацәа. Аха нас ирацәахо ианалага, уаҟәыҵ уи рыҭара, ахәшә рызрымҭо, мамзар иахьындырхо, убас иҟалеит. Аха ирыӡбахьан убри аус. Ус ҳара ҳнапаҟны иҟаз акы акәӡам. Уажә џьоукы ус ихәыцуеит, ҳамцаргьы ҟалон, ани ҟалон, ари ҟалон. Ҳамцаргьы ҟалозар, иаҳҳәап, уажәы џьоукы ус рҳәоит, сара сабду дцан, нас маӡала шьҭахьҟа дааит. Маӡала дзааи? Маӡала дзааи усҟан? Изымааӡеит шаҟа, ицан уа изықәшәаз анырба, дара рымчала аӷбақәа рыԥшаан ирҭалан, аурыс арахь идимкылаӡеит. Баҭум иԥшит, фымз иԥшны, аӷбаҟны ауаа ҭаԥсит зегьы, арахь ирыдрымкылаӡеит. Ишԥарҳәо, имцар ҟамлозар, изрыдрымкылеи шьҭахьҟа? Уи ишырҳәо еиԥш иҟаӡам аҭоурых, архивқәа ирҳәогьы убриоуп. Аԥсуаа аиашаҵәҟьаны, аԥсуаагьы адыгаагьы аиашаҵәҟьаны даара иӷәӷәаны арыцҳарақәа ирықәшәеит уахьгьы иахьцазгьы. Уазхәыци, Трабзон мацара, Трабзон мацара, ишԥарҳәо, мышкала 400-ҩык ԥсуан иахьылбааз. Трабзон мацара архивқәа рҟны, Османуаа рархивқәа рҟны иануп, иԥсыз, амсылманцәа иԥсыз абас ишкәакәаны адынак цахак иалаҳәаны анышә иарҭоит. Убри изларҳәоз ацаха роуӡомызт, уазхәыц. Иԥсыз анышә дарымҭеи, нас мчыбжьык ашьҭахь убри иԥсыз, уазхәыци, убри ицаха имхны даҽаџьы икәыршан убас анышә иарҭон. Аԥсгьы, уазхәыци, аԥсгьы абза мацара акәӡам, аԥсгьы шаҟа апроблема роуаз. Ҳаири, абарҭ рынхарҭақәа ус, нас уа ирыблыз аурыс егьи ианақәлаз еилкаауп, аха зынхарҭақәа еибганы иааз убырҭ ус иааныжьны ицозма, рырахә, рышәахә, ирымаз аԥстәқәа, аԥсаатәқәа, абри зегьы иабацоз, аурыс ирҭозма? Уажәы иаҳҳәозар, Баграт Шьынқәба ииҩуаз аҿы иҽы деихсны ишьыр акәхеит. Ус иаанижьыр иҭахымхеит. Дара рхазыҳәан иргоз ахьымаҭәа араӡын ахәыҷы ирымаз акәызу, ишԥаҟаз абри ианықәҵуаз рхазын иргоз маҭәас? Уажәы нас уи аганахьала Ҭырқәтәыла иҭысҵааз, исаҳаз имаҷымкәан уигьы ыҟоуп. Уажәы иҽы деихсны аԥсуа ишьуазар, убри иаанагоит аԥсуа иԥсихологиа зынӡа еилагеит. Иҽы деихсны аԥсуа иҽы ишьуазар, убри сҽы ималуп, аурыс имгааит, исшьааит ҳәа ишьӡом. Аԥсуа иҽы иара ихәыҷы еиԥш бзиа ибуан. Убри иҽишьуазар, иԥсихологиа уазхәыц. Зҽышьны ицо ауаҩы, зҽышьны ицо ауаҩы ақьаф азы адынразы ицо иакәӡам. Убри мацара иҳанаҳәо рацәоуп аԥсуа иԥсихологиала. Ҳа, ицаз ԥыҭк кы згаз ыҟоуп, аха ус ирацәаӡаны сара, иаҳҳәап, уажә сара сқыҭаҟны абрантә иргаз ҳәа издыруа, рымаҭәақәа рыда, абас Аԥснынтә иааргеит зырҳәо акы заҵәык са сқыҭаҟны исгәалашәаӡом, иҟаӡам. Нас абри ахҵәара ашьҭахь, нас, Кавказ ашәарҭара ыҟамзи, убри азы дара рхатә гәаԥхарала, усҟан аурыс азакон шьҭихит, изҭаху ҳаџьра дызцоит ҳәа, иаҳҳәап, акабардинцәа ҳаџьра ицозшәа ҟаҵаны, апаспорт ҟаҵаны, ԥыҭк рымаҭәахәқәа рыманы, ицан ихнымҳәӡеит, Ҭырқәтәыла инхеит. Аха уи ахҵәара ашьҭахь, 20 шықәса рышьҭахь, 30 шықәса рышьҭахь, 40 шықәса рышьҭахьтәи ахҭысуп. Мамзар ахҵәара аамҭақәа рзы аӡәгьы иҩнымаҭәақәа, имал, ани, ари акы игеит ҳәа сара исыздырӡом, иаҳҳәап, аӷбала иргоит, иҽгьы изыгаӡом, даҽакгьы игараны иҟоузеи? Аԥсуаа аԥара имазма, аԥара ныҟәыргозма аҩнаҟны? Рымаҭәақәа ракәын, мамзар уаҳа ирымаззи? Акы ргеит ҳәа са исмаҳаӡеит, исыздырӡом, аиашазы. Ҽакы еилыскаарц исҭаху, абри нас иаҳҳәап, Џьгьарда ақыҭа иҭыҵуазма, егьырҭ ақыҭақәа, абри амҩа иқәланы уардынлоума, егьиоума, аҟәараҿы иааир акәын. Абри иахьнеиуаз ирдыруаз, аӷба неины изыргылодаз, абри шԥеиҿкааз? Дара рзыҳәан аӡәыр еиҿикаама, да, аҭырқәцәа роума, аурысцәа роума, агаҿахь иахьнеиуаз ирдыруаз, имҩаԥызҵодаз абри апроцесс? Абри апроцесс аԥахьан исымҳәеи, абри законла еиқәшаҳаҭхан, аԥҟаррақәа еиқәшаҳаҭхан аҭырқәеи Османуааи, аӷбақәа аҭырқәцәа иаарышьҭуан, шаҟаҩ ақәтәоу аџьаџьаџь рыхьӡала аԥара аурыс ишьуан. Аӷбақәа Османуаа иаарышьҭуан, шаҟаҩы иҭадыртәуаз Османуаа аҳәынҭқар аӷбақәагьы аауан, урҭ рзы аԥара аҭахӡамызт, аха ахатә аӷбақәа аауан ихәыҷны. Ари ашьхақәа, мамзар абри аԥсыӡ зларкуақәа, урҭ аауан, убарҭ ирҭалуаз ртәы хыԥхьаӡарала аурыс аԥара ишьуан. Асистема убас акәын ишыҟаз. Мамзар аԥсуаа аӷба иарҭоз аԥара рымазма? Убри ауп. Абри, нас, ибжьаратәны ӷбак заҟаҩык ҭалодаз? Уи нас исымҳәеи, Османуаа рыӷба дуқәа ыҟан. Ҳамид иахьӡын аруак, нас ҩба-хԥа рыхьӡқәа здыруеит, рфотографқәагьы збахьеит урҭ, урҭ аӷба дуун. Уи аҳәынҭқарра аӷбақәа ракәын, урҭ ирацәаӡаны, аха урҭгьы ирацәаӡаны иҭарҵон, иаҳҳәап, 500-ҩык зку аӷба 3000-ҩык ауаа ҭарҵон, усгьы фотографкгьы сымоуп, афотограф хаҭа исымоуп усгьы. Илаубар ршьапы ихгылоуп зегьы, ауаа абас идынан убас, ирацәаӡаны ауаа еиқәыжьны убас иҭарҵон аӷбақәа. Аха ус аӷба дуқәа ыҟан аҳәынҭқарра иртәны, аха исымҳәеи, абри аԥсыӡ зларкуаз, абри Ҭырқәтәыла алазцәа рҳәоит, аԥсыӡ акра, убарҭгьы аауан нас аԥара дырҳаразы, усгьы аԥара ршьуан, убарҭгьы дырҭуан убас, ауаа еиқәыԥса ус идынан акәӡам, ус идынан убас иргауан. Ҳари, ус заҟа аамҭа иқәхоз абри амшын анаҟа ицаны аӡхыҵра азыҳәан? Заҟа аамҭа иқәхоз амҩа? Уи нас, абыржәы уазхәыцыр, иахьатәи аӷбақәа шаҟа аамҭала ицо, усҟантәи уазхәыци, мызкала ицо ҟалуан. Иалыздыраауа ҩымз, хымз, аӡы ишԥарҳәо, иху ҟалуан. Насгьы џьара заҵәык акәӡам, уажәы Османуаа раԥхьа, иаҳҳәап, Трабзон илбааргон, нас Самсун ақалақь ахь, нас Истамбул рҳәеит, нас иазымхаӡеит, абри Кипрынӡак, уазхәыци, Кипрынӡак иргон аӷбақәа. Шаҟа мзы инхоз уазхәыци аӷбаҟны. Кипр ааигәара убригьы адокумент снапахьы ииасит, аԥсуаа зҭаз, 500-ҩык зҭаз аӷба Кипр ааигәара иблит. Изыблы аӡәгьы издырӡом, архив аҟны иҟоуп, ауаа зегьы амшын аҟны, аӷба иҭаблын иԥсит. Уазхәыц, 500-ҩык иреиҳаны аӷба ауаа ҭан. Нас ари аҩыза аамҭа дук ала ицаны ианцоз рыфатә, рыжәтә, ачымазаҩ, абыргцәа, ари гәаҟра дуӡӡа. Нас шаҟа рыцҳара иԥсыз ирласны амшын дҭарыжьуан. Усгьы аӷбақәа, ахатә ӷбақәа ракәын реиҳаҩык сымҳәеи, аҳәынҭқарра аӷбақәагьы ыҟан, аха уи иԥара игахьан. Ауаҩы аӷба данҭалалак, аурыс аԥара ишан, иԥара игахьан. Нас ауаҩы дыԥсит, иара изы проблемаӡам. Иԥсыз ракәӡам, сара ус ажәабжьқәа саҳаит, ичмазаҩугьы егьырҭ мчмазаҩхааит ҳәа рыԥсы шҭаз амшын иаларжьуа. Уазхәыци? Ичмазаҩуп ари, ичмазаҩра егьырҭ рахь имеиасит ҳәа, уи аӷбаҟны иҟоу ауаа, ишԥарҳәои, амшын иаларжьуа, убригьы саҳаит. Аԥсны ааигәара инхоз егьырҭ ажәларқәа имеибашьӡакәа аурыс ихы ирҭеит. Аи. Иауазу аԥсуаагьы абас ҳаибашьыр ҳусқәа цәгьахоит, ҭынч ҳхы нырнаалан абас ҳҟалап ҳәа абри аҩыза ҟаларызу? Ус теориала уазхәыцуазар. Нас уи агәаанагароуп исҳәо, аха иҟамлар ҟаларын, усгьы изыҟамлоз уасҳәап. Аурыс иара иҳәеит, ма шәыӡхыҵны Османуаа рахь шәца иҳәеит, ма Кубан агьи аганахь шәықәҵны шәца иҳәеит. Нас уажәы суазҵаауеит уажәы. Ақырҭцәа ианҳақәла, ҳадгьыл ргар, убас ҳарҳәар, ма шәықәҵны шәца, Урыстәыла, Ҭырқәтәыла шәца, ма Кахеҭиа шәаҳгоит, уахь шәынха рҳәар, иҟаҳҵозеи? Аԥсуаа иалырхраны иҟазеи? Угәаанагара уара исаҳәа усҟан. Нас аурыс иӡбахьан ҳаус. Османуаагьы ажәа риҭахьан, амилаҭ уара уахь инасышьҭуеит ҳәа. Ииҳәеи? Ма шәыӡхыҵны шәцароуп, Ҭырқәтәыла шәыӡхыҵроуп, шәцароуп уахь иҳәеит, ма Кубан агьырахь, Урыстәыла аганахь шәцароуп иҳәеит. Иҟарҵараны иҟазеи Кавказуаа, адыга, аԥсуаа? Уи уара уазхәыц. Имеибашьрада. Имеибашьрада, нас, умеибашьӡакәан удгьыл сара исыҭ иҳәеит. Уаҳа иҟаиҵараны иҟазеи? Уаҳа иаҳҳәап уажәы, аҳ Чачба дмеибашьӡеит. Ус ауми? Диҿамгылаӡеит аурыс. Иҟалеи нас? Ахҿара ду аныҟала, 1864 шықәса ианыҟала, иҟаиҵеи аурыс? Иҭабуп, уара усмабашьӡеит, уара ҳаҭыр уқәсҵоит иҳәама, мамзар дахыхны Воронеж дганы убра дҭеикма? Дмеибашьӡеит? Иҟалеи? Убри аганахьала ҳазхәыцп, Чачба ихьи нас? Воронеж дҭаԥсит уа, ус акәӡами, уа дыԥсит. Аурыс диҿамгылаӡеит, иҟалеи? Аӷбақәа ӡхыҵны Ҭырқәтәыла аҟәараҿы инеиуан. Абри ианыӡхыҵ, иабацоз аԥсуаа? Рыҩны ыҟамызт, рхыбра ыҟамызт, иахьышьҭало ыҟамызт, акрахьырфо ыҟамызт, иабацоз? Абри актәи амш азыҳәан, аҩбатәи амш азыҳәан ирыԥсыхәаз ахәыҷқәа, абыргцәа. Акы-ҩба хҭыс уасҳәап убри аганахьала. Ирфоз акы заҵәык рымаӡамызт. Аҳәынҭқарра ацхыраара иҟарҵон ргәаныла, аха уи ирызхаӡомызт, ирауӡомызт. Уазхәыц, ҩыџьа ахәыҷқәа, уаҳа ԥсыхәа анырмоу, ицан аҵлак ача, убри архив аҟны иануп. Ача хырхны ача ҳфап ҳәа, ачагьы шҳамаман, адгьыл, аҵла ача ахьырфаз азы иԥсит ахәыҷқәа ҩыџьа, архив аҟны иануп. Нас даҽа џьара хәыҷқәак неин, џьара алаҳа ыҟан, уаҳа алаҳа ҳфоит ҳәа иахьықәлаз, аҭырқәа дреихсын, ахәыҷқәа ишьит ҩыџьа. Уазхәыци, абри архив адокументқәа рҟны иҟоуп. Шаҟа рыцҳара ирықәшәаз уазхәыци? Аҵла ача рфо аҟара ахәыҷқәа уаҳа ԥсыхәа рмоуа. Убас иҟан. Имаҷӡамызт, аҭырқәа аҳәынҭқарра еилабганы иҟан, аԥара рымаӡамызт, даргьы амал рымаӡамызт, аҭырқәцәагьы даара апроблема дуқәа рыман. Миллионла ауаа ианнеи убра иҟалараны иҟази? Ичмазаҩхаз иԥсит, иԥсыз иахьырԥшалак иржит, анышә иарҭеит, егьырҭгьы уа инырмыжьӡеит, анахь рҳәеит, арахь рҳәеит, аха усгьы ҳәынҭқарран иҟарҵазгьы уасҳәап, дара ишрыхәоз иазхәыцын, Османуаа дара аполитика аганахьала Кавказуаа ахьырҭахызқәа инаганы индырхуа иалагеит. Иаҳҳәап, абри Самсун ақалақь аҟынтәи Аладатәи амшын, Искьандерун ахьырҳәо анӡак, ақәырдцәеи аҭырқәцәеи, дара рыҩныҵҟагьы апроблемақәа рыман, абри амсылманра иара аҩныҵҟагьы мазҳаб рҳәоит, апроблемақәа рыман. Убри апроблемақәа аӡбаразы апроблема змоу ақыҭақәа рыбжьара Кавказуаа рқыҭақәа. Илаубар абас адын, ишԥарҳәауа, чаҳәак еиԥш абас иҟоуп. Шаҟа километр ҳҳәои, 600 километр. Ақыҭақәа адын еиԥш, ишԥарҳәауа, азынџьыр еиԥш еиԥшьны, убас ҩадатәи амшын еиқәа, амшын аҟынтәи аладатәи амшын аҟынӡак убас индырхеит, нас Сириа усҟан Османуаа рнапаҟны иҟан. Убра ақристианцәеи амсылманцәеи, дырзы рҳәоит ақристианцәа, убарҭ рқыҭақәа рыбжьарагьы убас Кавказуаа дара-дара еидымслааит ҳәа ҳара ҳтәқәа наргеит. Нас Османуаа раамҭазы аҭырқәа цқьа, аҭырқәа ахаҭа иныҟәаҩын, ус аҩнқәа дыргылаӡомызт. Ашьаԥақәа рҟны инхауан, аԥхын, ишԥарҳәауеи, аҩада ашьхақәа рахь ицуан, арахә рааӡуан, аӡын амшын агаҿа аҟны, аладатәи амшын агаҿа аҟны илбаауан, абра Чқәыруа рҳәоит, уа инхауан. Убри азы аҳәынҭқарра урҭ аналог рымхӡомызт, адрес рымаӡамызт. Ашкол рыздыргылаӡомызт, ақыҭа рымаӡамызт. Иалыздыраауеи, арра ирзыгаӡомызт аҭырқәцәа, ирзыԥшааӡомызт, иахьаҟоу еилыргаӡам. Убри азы аҭырқәцәа, убри аганахь инхо, агәҭатәи Ҭырқәтәыла инхо аҭырқәцәа рҭыԥ аҟны инхааит, аӡын иахьынхауа инхааит ҳәа, аԥхын рырахә ахьдырҳәоз адгьылқәа рыҟны аԥсуаа адыгаа наганы индырхо иалагеит аҳәынҭқарра. Нас ауаҩы ирахә ахьирҳәо адгьыл аҟны инаганы ҳара ҳуаа анынурха, егьигьы аԥсуаа адыгаа ирҿагылан, еисит, еибашьит шаҟа шықәса. Уазхәыци, аҭырқәцәеи абрантәи ицаз ҳабацәеи еилаланы шаҟа шықәса еидыслеит, шаҟа иԥси убри амшала. Ишысҳәаз еиԥш, ҳахьнеиз аҳәынҭқаррагьы дара рполитика иазкны ҳандырхеит, ҳара ишаҳҭаху акәӡам. Ҳаири, убра ианыӡхыҵлак, аҭырқәа амчрақәа ӡәыр дырԥылозма, ашәҟәы иҭаргалозма, еилкааны заа ирымазма иахьыргаша? Нас ирԥылуан, уа аҳәынҭқаррак аҟан, усгьы асгьы ирԥылуан, аха уара аԥылара даҽакоуп, иахәҭоу убра инеиз арыцҳара иақәшәаз, иаҳҳәап, ҳақьым дыҟаӡам. Уажәы сара абри ахәҵәара ашьҭахьтәи ахҭысқәа ирызкны ароманқәа сыҩхьеит сара, ишԥарҳәо, хатомкны иҟоуп, абыржәы иҭыжьны иҟоуп. Убрагьы аӡбахә сҳәоит, Османуаа рҳақьымцәа ирызхаӡомызт, Европантәи атәылақәа рҟынтәи хатәгәаԥхарала иааны, Трабзон убри ахҵәаҩцәа ирыцхрааз аҳақьымцәа ыҟан. Аруаџьгьы абри францыз ҳақьымкгьы дыԥсит убра. Уигьы, ишԥарҳәо, ачымазаҩра ихьын, аԥсуа адыга шьасхәышәтәуеит ҳәа дшаҿыз, иара дычмазаҩхан, иаргьы дыԥсит убра. Ишысҳәаз еиԥш, шаҟа рыцҳара, ирҿарҵо рымаӡам, ирфо рымаӡам, нас иԥшын аҳәынҭқарра аганахьала егьроуӡом, дара рхала апроблемақәа рыӡбара иалагеит. Абри ашәҟәы иҭаргалозма, рыхьӡ, рыжәлагьы уи ыҟазма? Уи ашәҟәы аҭагаларагьы ыҟоуп, аха раԥхьа иҭагалон. Аха нас ауаа рацәаӡахауа ианалага, уигьы рнапаҟынтә ицеит, ирыцәцеит. Ишысҳәаз еиԥш, ицқьаны изегьы абрантә ицаз, уа иӡхыҵыз иҭагалоуп ҳәа ус адокумент ыҟаӡам. Ҳаири, уа угәаанагарала абри Аԥснынтәи аԥсуаа заҟа иқәыԥӡеи, уа угәаанагарала? Ма заҟа процент? Нас абри азҵаара сгәаанагарала аҭак амаӡам. Даара иуадаҩуп. Даара иуадаҩуп, изиуадаҩугьы, абри ахҵәара ахҭыс зныкала иҟалаз акы акәӡам. Шаҟа хҵәара ҳакәшахьеи, иаҳҳәап, сара Ҭырқәтәыла аҭоурых ҭысҵаауеит иахьабалак адгьылқәа. Уара, даара интересны адокументқәа снапаҟны ииасит. 200 шықәса раԥхьатәи. 200, ҳара ҳахҵәара уажәшьҭа аԥсуаа реиҳаҩык ицеит ҳәа иаҳхәыцуа 1867, 78 шықәсақәа роуми? Уазхәыци, уи 100 шықәса раԥхьа Ҭырқәтәыла ишьақәгылаз аԥсуа қыҭак ыҟоуп. Ушьҭа раԥсуара рхашҭит, аха ақыҭа аԥсуа ахьӡуп. Уазхәыци, ақыҭа аҟны қыҭақәак ыҟоуп ус, аӡлагара ахьӡуп ақыҭа, аӡлагара ахьӡуп ԥсышәала. Ушьҭа Лаз қыҭахеит, алазқәа ахьынхауа иҟоуп, Лаз бызшәоу џьыршьоит аӡлагара, иаанагои ҳәа роуҳәоит, ҭырқәшәалагьы ахьӡ аӡлагара аанагоит, Деирманлик ахьӡуп. Ари лаз бызшәоуп иҳәоит, иаанаго иҳәоит, издырӡом. Аха ақыҭа аҟны иудыруеит, абазалар ҭырқәшәала, аԥсуаа зыхьӡу ажәлақәа ыҟоуп. Абыржәы, 200 шықәса, 240 шықәса раԥхьатәи ишьақәгылаз ақыҭақәа роуп. Ирацәаӡаны Ҭырқәтәыла шьҭрала иаԥсуоу, иадыгоу ауаа ыҟоуп. Ишысҳәаз еиԥш, ҳара ари аҵыхәтәантәи ахҿара ҳҳәоит, уи аԥхьагьы адыгааи аубыхцәеи дареи имцеи, аԥсуаа абри ацаӡуаагьы, аҳҷаԥсаагьы зегьы, урҭгьы мцеи, ахҿара дуқәа убри ауп, убарҭ роуп ҳәа ҳазхәыцуеит, аха уи адагьы ирацәаӡаны ицаны инхауаз ыҟоуп. Ажәытә аԥсуа қыҭақәа ыҟоуп, ишысҳәаз еиԥш, ибзиаӡаны иҭҵааны иҳамаӡам, аха ԥыҭк, ишԥарҳәо, аџьабаа анудубалалак иуԥшаауеит. Шаҟа иҟоу ҳәа егьсзыҳәаӡом, аиаша уасҳәап. Ҳари, нас, абарҭ дасу рҭыԥқәа рҿы ианнеи, рынхара, рынҵыра, реидгылара ишԥашьақәгылоз, ишԥаӷьацоз аҭыԥ ҿыц аҿы? Ицәгьами адгьыл хтны, ҿыцны анхара, анҵыра, уи изларылшоз? Убри аганахьала сара даара абас исҿагылогьы ҟалар ҟалап, аха ажәлар зырхәыцшәагь сҳәарц сҭахуп. Аԥсуаа абра ианыҟаз, дара-дара рыҩныҵҟа апроблема дуӡӡақәа рыман. Иаҳҳәап, аҳҷаԥсаа Абзыԥ қыҭақәа ирықәлон, еибарԥсуан, иалыздыраауеи, Ҵабалаа Абжьыуа қыҭақәа ирықәлон, ани-ари апроблема дуқәа рыман. Аха Ҭырқәтәыла ианца ашьҭахь, ари даҳҷаԥстәуп, ирдыруеит, абыржәы сангьы илдыруеит, ара акцентқәагьы зегьы ибзианы илдыруеит. Ари даҳҷаԥстәуп, ари дабжьоуп, ари проблема заҵәык рымамкәан, ҭаацәак реиԥш сҳәоит, ҭаацәак реиԥш, милаҭкгьы сҳәаӡом, ҭаацәак реиԥш иҟалеит. Зынӡа проблемада, дара рыҩныҵҟа проблема нырмыжьӡеит, абри ажәларқәа дара рыҩныҵҟа. Уаԥсыуами, саԥсыуоуп, уалгеит. Даара ихьанҭанажәоуп, уара уаԥсыуаӡом иҳаџьы уиазҵаар. Уаниазҵаауа удыруама? Данугәамԥхалак. Абааԥс, уара уаԥсыуаӡам иануҳәалак, душьыроуп убри уазхәыц. Аԥсуароуп. Ари дцаӡоуп, ари даҳҷаԥстәуп, ари дабжьоуп, ари абжьаҟәатәуп, ани ари. Изегьы ҳдыруеит, уажә Ҭырқәтәыла ҳқыҭақәа зегьы Абжьаҟәантә ицаз рқыҭақәагьы иаҳдыруеит, асаӡуаа рқыҭақәагьы еилкааны иаҳдыруеит, абжьыуаагьы, абзыԥқәагьы зегьы иаҳдыруеит. Аха аҭаацәара аԥҵарагьы налакны, егьырҭ рыҟны зынӡа проблема, абас ихәыҷӡангьы проблемак иҟамлаӡеит. Абри шәасҳәап, уажә абра ҳахәмаруа абжьыуаа абзыԥқәа рпроблема ҳамҳәои, убри аҟарагьы ирмоуӡеит, уазхәыц. Убри џьоушьо, убри иаанагоит убри ауп, ҳара абраантәи Ҭырқәтәыла ҳанца, ҳабацәа анца аамҭазы, ҳара ҳмилаҭ хҭыра шьақәгыланы иҟан, аиашазы. Ҳмилаҭны ҳҟалахьан. Ус, дынаны, ажәлар-жәларны хаз-хазны иҟаӡамызт аԥсуаа. Дара ара апроблемақәа рыман, уи даҽакоуп, аха убри милаҭкны ҳшыҟаз ибзиаӡаны ргәаҵаҟынӡак инеины убра ицеит. Мамзар уаагьы изеинаалаӡомызт, уаагьы апроблемақәа. Сара абри ажәларқәа рганахьала Ҭырқәтәыла еидысларак, абжьыуааи абзыԥқәеи абас акра схаанагь смаҳаӡацт. Иҭысҵааит, сразҵаахьеит, уи закәи, санразҵаалак, ҳазеисраӡеит, аҭаҳмадацәа проблема, уара уи азы ауаҩы дабзыԥуп, дабжьоуп ҳәа узиеисуеи, даҽа проблемак, убас сарҳәеит, уазхәыц. Убри даара иџьоушьаша усуп. Ԥыҭкгьы уа амч ҳазҭаз убри ауп. Адыгаа рыҟны, рыцҳарас иҟоу уасҳәап, адыгаа рыҟны уи ҟамлаӡеит. Адыгаа абра ишыҟаз еиԥш, аԥсыхьча хазны, абзах зырҳәо хазны, аҟабардача хазны, убас инха, дара-дара еибабоит, еисӡом, еиқәԥаӡом, аха убри рыбжьаратәи, убри абра ишыҟаз убрагьы абыржәы убас ауп ишыҟоу. Еилыхны иҟан. Еилыхны иҟан арагьы, убрагьы убас ауп. Иаҳҳәап, уажәы адернеққәа ҳамоуми, адернеққәа рыҟны ус иҟалоит, Ҭырқәтәыла адыгаа иахьыҟоу. Аҟабардача ирацәоуп ара, ҳара аиҳабыра ҳгароуп, мамоу, шаԥсыхьча рацәоуп, ҳара иаҳгароуп ҳәа, убри еимак рымоуп. Ҳара аԥсуаа ҳаҟны сыздырӡом, ус уажәраанӡагь исмаҳаӡацт. Даара аԥсуаа ҳамала ҳакәӡам, аԥсуаа ҳамала ҳакәӡам. Абазацәа ҳамҳәои уажәы? Ашьуа ашьхарыуақәа. Убарҭ рганахьалагьы. Истамбул адернеқь аҟны аиҳабыс иаҟоу ашәуа ҷкәынак иоуп. Ари дашәуоуп, ари даԥсуоуп, ус еилых ҳамаӡам. Милаҭкны ҳаҟоуп зегь рыла. Ҳаири, нас, арҭ мҳаџьырқәа аннеи, дара рҵас ала инхар рҭахызар акәхарын, рқьабз ала. Ари аҭырқәа изакәан ҽакын. Абарҭ еинаалозма, ишԥаҟаз, еидымслаӡози? Аҭырқәа изакәан ада даҽакгьы ҳҳәароуп. Уажә ҳара ҳаннеи, Ҭырқәтәылатәи, ишԥарҳәо, адинхаҵара аганахьала, амсылман ҵасқәа рыла, нас ҳара ҳқыҭауаан, ақыҭақәа рахь ҳанхеит, ҳгәылақәагьы аҭырқәа қыҭақәа ракәын, аҭырқәа мацара акәӡам. Исымҳәеи, 36 милаҭ еицынхауан. Ҳара ҳқыҭақәа, ҳгәыла қыҭақәа роуак ақырҭуа қыҭоуп, ароуак лаз қыҭоуп, ароуак даҽа қыҭакоуп. Аха ирзеиԥшыз, ҳара ҳада ирзеиԥшыз акы заҵәык ыҟан. Амсылманра зынӡа ирылаҵәаны иҟан. Амсылман ҵасқәа зегьы. Абыржәгьы убасоуп ишыҟоу. Иаҳҳәап, убри ҳара ҳабацәа анца аамҭазы, амсылман ҭыԥҳа 10 шықәса лхыҵаанӡагь, 10 шықәсак анылхыҵуа, лхы ҭаҳәҳәаны лҽеилалҳәароуп. Иаҳҳәап, акы, амсылманцәа рчара анаҟарҵуа, аҳәсацәа хазы ачара ҟарҵоит, ахацәа хазы ачара ҟарҵоит. Иҟарҵон, уажә цивилизациа ыҟоуп, уажә еиԥшхеит, даҽакоуп, аха уазхәыци, ари иеиԥшны амсылманцәа рҵасқәа рҟынтәи ҳара иҳақәымшуаз, аԥсуаа иҳақәымшуаз рацәан. Аха аԥсуаа акы заҵәык шьҭрымхӡеит убарҭ. Аԥсуара иақәшәозар проблемаӡам, аха иақәымшәозар, иаҳҳәап, ҳара ҳҭыԥҳацәа хаҵа ицаанӡа акры рхы хырымҩаӡеит. Хаҵа ианцалакгьы дара ирҭахызар ихырҩон, уи аҟара аӡәгьы дрықәыӷәӷәаӡомызт. Иԥхашьаран насгьы, егьырҭ амсылманцәа рыҟны ихоумҩар игәнаҳаны иԥхьаӡан, аԥсуа ҭыԥҳагьы ихылҩар ԥхашьаран. Уазхәыц. Ҳара ҳанҿаз ихәмаруаз зны-зынла аҭыԥҳацәа рхы хырҩозшәа ҟарҵон, алаф лылырхуан убри ҟазҵаз аҭыԥҳа, хаҵа дцар бҭахума ҳәа. Исҳәар исҭаху, ҳҵасқәа еиқәшәаӡомызт, аха убри аганахьала аԥсуаа иҟарҵаз акы заҵәык ыҟоуп, дара рҵасқәа, аԥсуа ҵасқәа икармыжьӡеит, иаҳа ишьҭырхит. Нас уажәы ари гәаанагароуп, исықәшаҳаҭымхо ҟалар ҟалап, аха уажә ус иҟалеит, аԥсуа ҭыԥҳа уахь ҳаннеи ашьҭахь ҳабацәа, ҳҭыԥҳацәа иаҳа рхы иақәдыртит. Избан, убри аҭырқәа ԥҳәыс, аҭырқәа ҭыԥҳа изин шлымам зегь рыла, ишԥарҳәо, дҭакны дшыҟоу анырба, насгьы ус иҟоу иаҳа рдырра кәадахуеит. Гаӡоуп сҳәар уи иашаӡам, аха рдырра кәадахуеит, аԥҳәыс ашкол ахь думышьҭуазар, аԥҳәыс иалыздыраауеи, адәахьы дылумышьҭуазар, аԥҳәыс адәахьы дыԥшыр ҟамлозар, асас дааир, асас иахь дымцәырҵуазар, аԥҳәыс дышԥаҟалауеи? Ҳҭыԥҳацәа убас иҟалар ҳәа иахьшәоз азы ҳабацәа, ҳҭыԥҳацәа, нас ҳхәыҷқәа зааӡуаз, ҳҭыԥҳацәа роуми, ҳанацәа роуп. Убри азы иаҳа рхы иақәиҭыртәит. Рхы иақәиҭыртәит ануҳәалак, иаанаго ԥыҭк иҭбааны исҳәар сҭахуп, иаҳҳәап, сара сахьшьа. Ҳара нас ақыҭа аҟны инхо ауаа иҟарҵоз арахә рыман, амхы рыман, аԥхын аус руан, аӡын иҟарҵоз аус рымаӡамызт, аҩны иҟан. Аӡын азы аԥсуа ҭыԥҳа лыҩнаҟны дынхаӡомызт. Ланшьцәа рахь дцон. Нас иаҳҳәап, сара саншьцәа ҩӡа роуп, саншьцәа ҭбаауп сара. Сахьшьа ҩымш, хымш, мчыбжьык ҩӡбак иҟны дцон, дынхауан, нас даҽа мызкы даҽа ҩӡбак иҟны, уи мацара акәӡам. Сандуцәа роуџьы дқабаԥҳа, уароуџьы дазыныԥҳауп. Урҭгьы ҳаншьцәа роуп, ҳаншьа дуқәа роуп. Қабаа рахь дцон, аӡынаа рахь дцон, дынхауан уа. Ҳара ҳқыҭаҟынгьы аӡын асас ҭыԥҳацәа иҭәын, ҳахьшьаԥҳацәа ракәын ҳқыҭа, урҭ анааилак, есҵуаха урҭ сасны иахьааиз аҩнаҟны ҳаизон аҿар, шаанӡак алаф ҳҳәон, алакә ҳҳәон, иалыздыраауеи, лгәы ҳарҿыхьӡомызт асас ҭыԥҳа, мамзаргьы ус иҟалон, ҩымш-хымш уи лыҟны ҳаҟан, нас уахык уигьы дҳаманы даҽа ҩнык ахь ҳцон, иамуит, даҽа қыҭак ахь ҳцон, аҭыԥҳацәа иахьынӡарҭаху ицәажәон, илафуан, ирҳәон, нас аҿар анеизалакгьы аӡәы идыруа акы иҳәон, егьи иҳәон, ибзианы ирааӡон. Ашкол ахь ицаз аҭыԥҳацәа реиԥш адырра роуан, уи мацарагьы инхаӡомызт, ажәаҳәара аганахьала, алаф, алакә. Ахацәа раасҭа ибзиан алаф, алакә рҳәон ҳҭыԥҳацәа, уазхәыц, рхы иақәиҭыртәуан. Зны-зынла ус сазхәыцуеит, ус иашамзаргьы ҟалап, абра санааи, иаҳа иџьасшьаз. Аԥсны иҟоу сашьцәа ргәы иалсыр ҟалап, аха иџьасшьаз убри ауп, Аԥсуа ҭыԥҳацәа аҭырқәцәа ҭыԥҳацәа иреиԥшысҭеит, абратәи аҭыԥҳацәа. Избан? Аҭырқәа ҭыԥҳацәа унрацәажәо иуцәшәоит, изцәажәаӡом, рҽырҿахоит, маҭак урҭаӡом. Ара санаа сара избаз убри акәын, аԥсуа ҭыԥҳацәа нас рхы ҳаҭыр ақәырҵоит, уи агьамаӡам, аха уи Ҭырқәтәылатәи аԥсуа ҭыԥҳацәа раҟара, абас, уара лафк лоуҳәар, ларгьы лафк уалҳәоит, даҽа ԥхашьаӡом. Уи ҳаҭыр уқәылҵоит, даҽакоуп, ҳаҭыр деилҳәаӡом, аха даҵахаӡом иуҳәоз. Ишысҳәаз еиԥш, арагьы убас ак ҟалазар ҳәа сазхәыцуеит, иҟалеит сҳәаӡом. Нас уа аҭырқәцәа иҭаҳәҳәаны иҟан аҭыԥҳацәа сымҳәеи, аха ара аԥсуаа изызынхоз аурысцәа ус иҟаӡамызт. Аурыс ҳәсацәа шыҟоу умдыруеи, аурыс ҳәсацәа уреиԥшхара уалагар, зынӡа ухы уақәиҭхоит. Ҳабацәагьы ус иазхәыцыр ҟалап аратәи иҟоу. Ус иазхәыцзар ҟалап, уара ари ҳаԥҳацәа рхы иақәиҭаҳҵар, ас ишнеи-неиуа аурыс ҭыԥҳацәа иреиԥшхар ҟалап ҳәа иазхәыцны, ԥыҭк иԥхьакны ирымазма ҳәа сгәаанагароуп исҳәар исҭаху, убриоуп. Еилыскаауеит. Ҳаири, нас абри азҵаара усҭар сҭахуп. Ара Аԥсны ианынхоз, нас абри ныҟәара ацара, ақәыларагьы, арахә, ашәахә, ауахьадагьы аарцон, нхыҵ ицон, аахыҵ ицон, нас аԥсуаа ирылан уи есқьаангьы. Уахь ишԥаҟалеи убри аус? Уахь азакәан ҽакала иаҟамзи абри? Уажәы уигьы анекдотӡам, сара исхызгаз акала иуасҳәап. Уажәы аԥсуаа уахь ианнеи, нас атәым жәҩан аҵаҟа иҟоуп. Арыцҳарагьы иакәшаргьы, дара ҳаҭыр зықәырҵо ламыс хәыцрак рымоуп. Уажәы аҭырқәа быргк издыруа аӡәы, аԥсуаа аҩызцәа зегьы аԥсуоуп. Аха сибацыԥхьаӡа алаф сылихуеит. Нас иара дбыргуп, сара усҟан сыҷкәыноуп, 18 шықәса схыҵуеит. Абырг аҭаҳмада, аҭак иуҭар ҟалома? Иара аԥсуаа ирызкны анекдотқәа иҳәоит, алаф сылихуеит игәаныла. Исзымчҳаӡеит аҵыхәтәан. Ҳаҭырла сиацәажәахт, аха иасҳәеит, уара Елиас ааби сҳәеит, Елиас ихьӡын иара, уара Елиас ааби сҳәеит, аԥсуаа абриаҟара сҳәеит, урылахәмаруеит, алаф рылухуеит, аха аԥсуаа рыдагьы аҩыза думаӡам. Ари закәи уара, аԥсуаа ариаҟара ҳацәгьазар, аԥсуаа рыда аҩыза дзалумхуеи анысҳәа. Дааччан, уааи схәыҷы иҳәан, уи иофис ахь снеиган, акаҳуак сеирыжәын, уара иҳәеит, сара саб аԥсуаа хынтә ддырҳәхьеит иҳәеит. Аха убас шыҟоугьы саб есымша убас иҳәон иҳәеит, аԥсуаа рыда аҩыза дышьҭышәымхын ҳәа. Уара уаб, сҳәеит, мазохист рҳәоит, ажәак ыҟоуп, ижәдыруазар ҟалап иаҵанакуа, уара уаб дмазохистума, аԥсуаа ариаҟара ддыргәаҟит, аха ихәыҷқәа аԥсуаа рыда аҩыза дышьҭышәымхын ҳәа шԥареиҳәои анысҳәа, уи акәӡам иҳәеит. Сара саб иҳәеит, азнык дандырҳәы, иҳәеит, Ҭырқәтәыла абри аҳәынҭқарра асулҭан дыбганы ареспублика ҿыц анрықәдыргылоз аамҭазы акәын. Убри аамҭазы еидысларақәа ыҟан, зегьы рҳәыҩцәахьан, ақыҭақәа еибашьуан, убас иҟалан аамҭазы. Убри аамҭазы иҳәеит, аԥсуаагьы иҳәеит, уаҳа ԥсыхәа ахьрымамыз, аҩнқәа ирықәлон, ақыҭақәа ирықәлон, иӷьычуан, аха иҳәеит, аԥсуаа егьырҭ амилаҭқәа иҟарҵо ҟарҵаӡомызт, иҳәеит, саб иҳәеит. Саб иҳәон, иҳәеит, мышкы саб ддырҳәит, иҳәеит, ҳаҩнаҟны иаан, иҳәеит, ажәқәа хԥа ҳаман, иҳәеит, аруак ҳара иҳазныржьит, иҳәеит. Ҳцаҟны иҭаз аџьықәреи, иҳәеит, аӡын иҳазхо аҟара ҳара иҳазныржьын, иаанхо иргеит, иҳәеит. Насгьы, иҳәеит, аԥсуа уҩны дақәларгьы, аӷьычра дааргьы, иҳәеит, уԥҳа, уԥҳәыс лыламыс аганахьала зынӡа ус егьихәыцӡом, иҳәеит. Егьырҭ ианаҟарҵалак, иҳәеит, уламысгьы нырыжьӡом, удырҳәоит, зынӡа аӡәгьы узиҿамԥсуагьы уҟарҵоит, аԥсуаа аҩызцәас ишьҭышх ҳәа саб убас ҳаиҳәон, иҳәеит. Исҳәар исҭаху, аԥсуаа уаагьы иҟарҵеит. Иҟарҵеит, акы ҟарҵеит, убригьы иуасҳәар сҭахуп, даара интересуп убри. Аԥсуаа 1940 шықәсақәа рзы, 30, ишԥарҳәои, 40 шықәсақәа рзы идыргылаз аҩнқәа даара иԥшӡоуп. Аԥсуаа абри аҩнқәа абеиԥшааи ҳәа, ишԥаҟаиҵеи, аԥара имам, амал имам ҳәа сара заҟантәи схәыцхьеит. Аха нас архивқәа срылалан аус шызуаз, убри гәасҭеит. Аԥсуаа убри аҩнқәа шдыргылаз уасҳәап. Абри Османуаа аҵыхәтәантәи раамҭақәа рзы аҳәынҭқарра еилабганы иҟамзи, абри аҭаҭын усҟан адунеи аҟны ирацәаӡаны ҳаҭыр ақәын. Ҭырқәтәылагьы аҭаҭынра чаны иаадрыхуан. Ус иҟарҵеит, капитулацион рҳәоит убри азы, абри афранцызцәа ауал рықәын Османуаа. Убри ауал ахаҭыԥаны Ҭырқәтәылатәи аҭаҭын аарыхра, аахәара, нас аҭаҭын, асигарет ҟаҵара зегьы изын афранцызцәа ирырҭеит аҳәынҭқарра. Уажәы аҭаҭын ааирыхуазар анхаҩы, иара ихала изыҭиӡом. Иааирыхыз аҭаҭын, шаҟа ааирыхыз аҳәынҭқарра иреиҳәароуп, аҳәынҭқарра рҟынтәгьы афранцызцәа рахь иҭироуп. Уаҳа џьара ҭира изин имаӡам. Нас афранцыз ихуеит аҭаҭын, асигарет алихуеит, иҟаиҵалак, нас ажәлар рахь иҭиуеит. Убри азы усҟангьы ахә хара акымхои, ажәлар аҭаҭын иахар рҭаххоит, ирауӡом. Убри азы маӡала џьоукы аҭаҭын аадрыхуеит, нас маӡала џьоукы абрагьцәак убырҭ ирыманы Ҭырқәтәыла еиуеиԥшым ақыҭақәа рахь, ақалақьқәа рахь иҭины иганы ирҭиуеит. Аха убри проблемас иамоу зегьы ирзыҟаҵаӡом. Избан? Убри иҟазҵо абрагь данааныркылалакы, асуд ҳагьаҟаӡам, дышиашоу дыкнарҳауан. Азакон убас иҟан. Убри аҭаҭын маӡала џьарантәи џьара изго даныркылакы дыкнарҳауан. Убригьы згәаӷьуаз аԥсуаа рыда аӡәгьы дыҟаӡамызт. Аԥсуаа иҟарҵон убри. Убри ала аԥара дырҳаит иӷәӷәаӡаны. Аха аԥсуаа аԥара ирҳаит, иабеигои? Аԥсуа адәқьан дхәаахәҭӡом, адәқьан имаӡам, акы ҟаиҵаӡом. Убраантәи идырҳаз аԥарақәа рыла ҳқыҭақәа рҟны аҩны ԥшӡақәа дыргылеит. Сара сахьиз аҩны илаубар, ҩ-етажкны аӷәы иалхны, адачақәа реиԥш, убас иԥшӡаны иҟан. Ҳқыҭақәа рыҩнқәа, жәытә аҩнқәа зегьы убыс иҟан. Ахҿара ашьҭахь уазхәыц, 30 шықәса рышьҭахь, 40 шықәса рышьҭахь, аԥсуа убри аԥара абеиԥшааи, ишԥаиргылеи ҳәа шаҟантәи схәыцуазтәи. Убра снанагеит, убри аус аҟынтәи. Уазхәыци, мамзар ауаа дырҳәуа, аҩнқәа ирықәлоу аԥара ҟарҵо, урҭқәагьы иҟазҵаз ҟалазар ҟалап, аха уи уиаҟара ирацәаӡам, сгәаанагара убриоуп. Нас идыруп абри, иҳәап, аерманқәеи аҭырқәцәеи реизыҟазаашьа рықәцара иаашьҭанагин, аха Кавказаа рыдыркылон. Изрыдыркылоз, изырҭахыз атәым уаа, аԥара заурыжьуан, аурысқәа ирацәажәаны иаауан, ари 1000-ҩык акәым, 2000 акәым, миллионла ауаа рыдыркылон. Ари дара уа Ҭырқәтәыла инхоз ауааԥсыра ишԥахәаԥшуаз, атәым уаа ҳзаауеит егьи ҳәа, изырҭахыз абри Ҭырқәтәыла амчра Кавказаа? Изырҭахыз уи ҩ-ганк амоуп. Акы, ԥахьангьы исымҳәеи, асулҭанцәеи Кавказ уааи еиҭанхацәан. Убри иазкны Истамбул, насгьы аҭырқәа усҟантәи аҭырқәа ҳҳәоит, аха аҭырқәа умҳәаргьы ҟалауа аҟара убри аҳәынҭқарра Османова убас иҟан. Аҭырқәа ԥашьас дзыҟалаӡомызт. Аҭырқәа везир рымҳәо, везир зырҳәо дыноуп, убри аԥыза-министр иоуп. Авезирс дзыҟалаӡомызт. Уазхәыци, аҭырқәа аиҳабыраҟны аус изуӡомызт, асулҭанцәа ирҭахӡамызт аҭырқәцәа. Егьырҭ амилаҭқәа ракәын, раԥхьа иргылангьы Кавказ уаа ракәын. Аԥашьацәа, авезирцәа, иалыздыраауеи, ари баш везир зырҳәо, авезирцәа реиҳабцәа, реиҳаҩык Кавказ уаа рҟынтә иакәын. Нас уи аҟара аҭынхара рыбжьан, ус адына рыман, даҽа ганкахьалагьы убас иҟалеит Осман уаа аҵыхәтәантәи раамҭақәа рзы, иеибашьуа ауаҩы дырзымԥшаауа иалагеит. Осман уаа дара еибашьыга аруаа ирымаз ус иҟарҵон ианыӷәӷәаз аамҭазы, ақристиан хәыҷқәа, ишхәыҷыз 5 шықәса, 7 шықәса аҟынӡагьы ирзхыҵуаз рҭаацәа ирымхны мчыла инаганы ирааӡон, еибашьҩыс иҟарҵон. Нас уи асистемагьы Осман уаа рҵыхәтәантәи аамҭақәа рзы Европа ианрықәыӷәӷәа, убри асистемагьы иаҟәыҵт. Амсылман хәыҷқәа рыла еибашьуа иалагеит амилаҭқәа рҟынтәи. Аха уи аҟара ирацәаны еибашьуан ртәыла, уазхәыци, абыржәтәи Ҭырқәтәыла аасҭа фынтә иаҳа идуун Осман уаа рыдгьылқәа. Абыржәтәи Ҭырқәтәыла фынтә ирзымхьчауа иалагеит. Ана еибашьуеит, ара еибашьуеит, еибашьҩы дрымамкәан иқәхеит. Убри азы нас Кавказ уаа ибзианы еибашьҩымзи, егьи аганахьалагьы ирықәгәыӷуан. Ирықәгәыӷуан, изрықәгәыӷуаз ҩ-ганкахьала. Кавказ уаа, Осман уаа бзиа ҳарбоит, акы, аҩбатәигьы, нас, аиҳабыраҟны аԥсуаа, Кавказ уаа ирацәаӡаны иҟан. Иҳақәгәыӷуан. Ари ишысҳәаз, 1861 шықәса рзы Берлин знапы аҵарҩыз абри аиқәшаҳаҭрагьы убри аҵанамкуеи? Кавказ уаа милаҭны уахь Осман уаа рахь ицуа зегьы адгьылқәа аурыс изынхауа ҳәа. Насгьы убас иҟалеит, уи ҿырԥштәыгасгьы иуасҳәап. Ари Ҵабалаа арантәи ихәҷаны ианырга, иахьырга удыруама, абри Балкан ахьырҳәо абыржәы, Сербиа, Булгариа, уахь иахьыҟоу иргеит, уи адгьылқәагьы Османуаа рнапаҟны иҟан. Аурыси Османуааи убра еидыслон, еибашьуан. Аурыс иҿадыргылараз абрантәи иргеит, ишиашоу аурыс иҿадыргылеит. Абрантәи иргаз аԥсуаагьы, нас адыгаа, убыхцәагьы аурыс иҿадыргылеит, аурыс иабашьит. Уазхәыц. Ишысҳәаз еиԥш, ҳзыргаз, бзиа ҳзырбоз, уи акәын раԥхьа. Аха нас, ҳарыцынхауа ҳаналага ашьҭахь, аиашазы, ҳара ҳҵасқәа, ҳқьабзқәа, ҳаламыс, егьырҭ амилаҭқәа иргәаԥхо иалагеит. Ԥахьан исымҳәои, ани аҭырқәа исеиҳәаз еиԥш, иргәаԥхо иалагеит. Иахьыргәаԥхоз азы ҳаҭыргьы ҳақәырҵо иалагеит. Уазхәыц, ари аҭырқәа ҳәынҭқарра асистема аншьақәдыргылоз аамҭазы, убас ирыӡбеит зегьы, законлагьы ишьҭырхын, ақыҭа, ақалақь аиҳабацәагьы ирзырышьҭит аиҳабыра аҟынтәи. Амилаҭ хәыҷқәа ркультура иркьаҿны исҳәоит, ихәымгашшала ишәҳәо зегьы рыҟны, аҭырқәа ихаракны ирашәҳәала. Дара ркультура иаҽыԥхашьуа иҟашәҵа. Нас амилаҭ хәыҷқәа, амилаҭ маҷқәа, аҭырқәа ҭыԥҳа даргар, ҭацаша дыргар рҭаххар шәрыцхраа, рчара шәара иҟашәҵа. Аҭырқәа ҭыԥҳа дыргаргьы, аҭырқәа ҷкәына иццаргьы, рчара шәара иҟашәҵа ҳәа адҵа ҟарҵеит 1925 шықәса рзы. Уи, ишԥарҳәо, аҭырқәа апарламент аҟны ирыӡбаз аусоуп. Уазхәыци, убас иҟаҵаны амилаҭ маҷқәа, амилаҭ хәыҷқәа дара рхы иаҽыԥхашьуа иҟарҵо иалагеит. Аха убри хырҽхәараны шәазымхәыцын, ҳабацәа рҟазшьа убас иӷәӷәан убри аамҭазы, ҳара ҳахь аус амуӡеит убри. Ишамузгьы, аҳәынҭқар аус иахәыцуан, аха ажәлар аҭырқәцәа ҳара ҳхәымгарымшьаӡеит, ҳхәыҷырымшьаӡеит, уи адагьы иаҳа-иаҳа илаҳауан. Ҳара ҳаиҩызара иалаҽхәон, ҳара ҳгәылара иалаҽхәон, ҳара ҳала ҭынхарак рыбжьазар, убри иалаҽхәон, уазхәыц. 1962 шықәса рзы аҭырқәа аҳәынҭқарра ус иазхәыцит. Ақыҭақәа, дасу иара ишиҭаху ишьақәиргылоит ақыҭақәа, амодель ҳәагьы ыҟаӡам. Аӡәы анс ақыҭа иургылоит, ас аекономиа аганахьалагьы егьаанагаӡом, акультура аганахьалагьы аанагаӡом. Убас иҟаҳҵап рҳәеит, 5000 қыҭа ҭырҵааит. Ишԥарҳәауа, архитектцәа иалыздыруа, ажәлар аус зуа ирышьҭын, 3000 қыҭа иҭырҵааит, ибзиаӡаны рфотографқәа ҭыргеит, рынхашьа, рынҵышьа, амодельны хқыҭак алырхит. Рыхқыҭагьы Кавказ уаа ҳқыҭақәа роуп. Аҭырқәа қыҭа модельны иалырхыз 1962 шықәса рзы. Абри мацара, абри мацара шаҟа ҳара иҳаилаҳауа, ҳанхашьа, ҳанҵышьа, ҳауаҩра иеилаҳауа унарбо ҿырԥштәыга дууп. Ааи, ус аҽыԥныҳәа рҳәоит аҭоурыхҭҵааҩцәа, нас, Кавказаагьы аԥсуаагьы налаҵаны ркультура усҟак иҳаракымызт, егьи ҳәа, ари шьҭа уара ҿырԥштәыс иуҳәаз ари еидкылашьас иамоузеи? Уи исымҳәеи, уи сара исҳәо ианеилышәкаауа, Ҭырқәтәыла шәцаны абыргцәа шәрацәажәароуп, аҭырқәцәа, егьырҭ амилаҭқәа. Ҿыц иааӡаз аҿар, уи даҽа хәыцроуп, аҳәынҭқарратә системала зхы ишырҭаху аус ауа иҟарҵазоуп, аха жәытә ажәлар хәыцшьала ихәыцуа. Аҭырқәагьы, ақырҭуагьы, алазгьы, албангьы, Ҭырқәтәыла амилаҭқәа рацәаӡаны инхоит. Аԥсуа, адыга здыруа, нас, иахьабалак ҳанхаӡом Ҭырқәтәыла, џьара-џьара ҳанхоит, ҳгәылацәа ыҟоуп. Ҳара ҳганахьала азҵаара ақәшәыргыл. Аӡәызаҵәык абас ҳара ҳаигәамԥхошәа, мамзар аӡәызаҵәык иҳәошәа ҳаӡом. Ажәытәуаа. Изегьы даара иӷәӷәаны ҳабацәа дрыҽхәоит. Рынхашьа, рынҵышьа, ианаҭаху рхаҵара. Уазхәыцит, ҿырԥштәыга дуӡӡак уасҳәап. Ҳгәыла қыҭак ыҟоуп. Шьҭрала дара арманцәоуп, аха иҭырқәахеит, имсылманцәоит, ажәытәӡа иҟалаз. Убри ақыҭаҟны ауаҩышьра ҟалеит. Ихарамкәан аӡәы, нас, проблемак ихьын, иашьцәа ршьын, иаргьы ишьеиуит. Даан ҳара ҳқыҭаҟны сабду иҟынтә ацхыраара иҭаххеит. Сабдугьы аҩны ииҭеит. уадак ииҭан, ара унха иҳәеит. Игәаӷьны ршьа рзымуӡеит. Агәылара ақыҭа аҟны иаҟоуп. Аԥсуа қыҭа аҟны иааины убри акы изырур, ҳазегьы иаҳзыруан, убас иԥхьаӡоуп, ишәан, ршьа рзымуӡеит, инхеит убас. Уазхәыц, уаҳа ҿырԥштәык аҭахӡам. Абыржәгьы убри аҭаацәа убра ҳара ҳқыҭа аҟны инхоит, хәыцрала, ҟазшьала зегьы иаԥсуахан убас иаҟоуп, инхоит, ашьа аура зынӡа ҳапроблема инымхаӡеит. Ҳари, нас, Ҭырқәтәылантәигьы егьырҭ атәылақәа рахь ицазгьы ыҟоуп аԥсуаа. Убри измаанои, дара рхатә гәаԥхарала ицазу, Ҭырқәтәыла амчрақәа иргазу, ишԥаҟоу убри иаанымкылаз? Ҩ-ганк ыҟоуп. Акы, хатә гәаԥхарала ицазқәа роуп. Уигьы иаҳа ирацәаны ианыҟала уасҳәап. Абри 1960 шықәсақәа рзы абри Германиа аекономиа шьҭыҵит, аусуҩцәа рҭахын, Ҭырқәтәылантәи аусуҩ дырҭахын. Аҭырқәцәа анцоз, Кавказ уаагьы нас ирыццеит, уа ибзианы аусқәа роуит, аԥара дырҳауан, нас ибзианы инхауан, убри азы ицеит, акы уи. Аҩбатәи, иара Османуаа рыдгьылқәа ҭбаамзи, уажәтәи аасҭа фынтә иаҳа идыруп, ианырга, иаҳҳәап, Сириа иандырхаз, Сириа изцаз аԥсуаа Ҭырқәтәылантәи имцаӡеит. Сириа убри аамҭазы, Иорданиа, Сириа, Османуаа рыдгьылқәа ракәын. Убра ицаны инхақәаз роуп. Ишысҳәаз еиԥш, уи еиԥш инхазқәа ыҟоуп. Ҭырқәтәыла ианца ашьҭахь уаантәи имцаӡеит уахь. Ахԥатәигьы, Ҭырқәтәыла абри ахақәиҭра аибашьра аамҭазы, абри Измир ақалақь ижәдыруама, сыздырам, Измир ақалақь аҟны абри реиҳаҩык аԥсуаа ишьақәдыргылаз, Кавказ дернекк ыҟан усҟан. Аубыхцәагьы рылан, ԥыҭк адыгаагьы рылан. Убри Кавказ дернекк, убри аибашьра аҵыхәтәантәи аамҭақәа рзы Англиа иаан Истамбул рнапаҟны иаиргеит зегь рыла. Убри аамҭазы убри адернекь аиҳабацәа арзаҳалк рҩит Англиаа рзы. Ус рҳәеит: абра ҳааит, ҳахьӡқәа рыԥсахуеит, ҳажәлақәа рыԥсахуеит, ҳара ҳкультура аганахьала изинқәа ҳамаӡам, аҳаққәа ҳамаӡам. Ҳара ҳизинқәа, ҳҳаққәа шәыхьча ҳәа Англиа, Истамбул знапаҟны Англиа арзаҳал рзырҩит. Убри иахырҟьаны, аибашьра анынҵәа ашьҭахь, Англиагьы аҭырқәцәеи дареи рнапы аҵарҩын ақьаадқәа, дара рхатә гәаԥхарала ицеит Англиа. Ианца, ари аԥсуаа ахара рыдырҵеит аҭырқәцәа. Шәара ҳацәгьа ҳҳәеит, шәҳәеит анырҳәа, убри иацәшәан дара 150-ҩык рҭаацәагьы рыманы Грециа ицеит, аҭырқәцәа ишырҳәо Иунанисҭан ицеит. Убра инхауан, убра инхауан 1926 шықәса рзы Лакоба иахьа асалам шәҟәы аарышьҭит абра, арзаҳал аарышьҭит. 800-ҩык. Ҳара Аԥсны ҳнеины ҳанхар ҳҭахуп. Ҳазланеиуа амҩаԥарагьы аӷбагьы ҳара иҳаԥшаауеит зегь рыла, абааԥс, ҳшәыдышәкыла ҳәа. Лакоба иԥсаҭа бзиахааит, даара џьабаа дибалеит, аха иалымҵит, убри аамҭазы ижәдыруазар ҟалап, Қарҭ проблема цәырыргеит, иҟаиҵалакгьы Лакоба изин рмоуӡеит. Нас уаҳа ԥсыхәа анырмоу, Ҭырқәтәыла уи Грециа ицаз аԥсуаа рзгьы, егьырҭ рзгьы ахара рыдырхит нас, 1936 шықәса рзы. Изҭаху Ҭырқәтәыла дхынҳәыр ҟалоит рҳәан, гәыԥҩык Ҭырқәтәылаҟа ихынҳәит, иаанхазгьы уа рԥеиԥш ҳаздырӡом, ассимилиациа рыхьма, даҽа џьара ицама, уи ҳаздырӡом, аха гәыԥҩык Ҭырқәтәылаҟа ихынҳәын, убра инхо иалагеит. Ҳари, нас, абри амҳаџьырцәа нас ирхылҵыз абиԥара аԥхьатәи, аҩбатәи, абарҭ рхы ззыркуаз уаҟа, аҵарахьы ицама, акультура аганахьала, абизнес аганахьала рнапы зларки убарҭ, иаҳарак изланхоз? Уажәы раԥхьа ианца ҩбаны ҳаишьеит, аиашазы, уигьы изыхҟьаз уасҳәап. Абри асулҭан изааигәаз аҟамзи, убарҭ рҭынхацәа Истамбул инарган, дара рнапаҵаҟа инарган, уа индырхуа иалагеит. Егьырҭ ақыҭақәа рахь инхауа иалагеит. Нас ақыҭақәа рахь инхауаз иахьынӡарылшо ала, ирдыруаз ала аарыхра иалагеит. Аха иахьынхауаз адгьылқәа, иаҳҳәап, сара сқыҭа ахьаҟоу бнаран. Иахьучаӷәуа адгьыл ыҟаӡамызт, ани ыҟаӡамызт, ари ыҟаӡамызт, аҿара ҟарҵан, аҵлақәа ԥырҟан, раԥхьа аџьықәреи аԥшь ларҵеит, нас аамҭак аиасит, даҽа ԥыҭк иԥырҟан, араса еиҭарҳаит. Иалыҵрауеи? Ус рҳәеит, арс рҳәеит, аарла рхы ныҟәыргон. Уигьы 1160 шықәсақәа рҟынӡак. Аха уи ашьҭахь ақалақьқәа рахь еихеит. Ақалақьқәа рахь ицаз аԥсуаагьы, нас аԥсуаа дахьцалакгьы, ус ауп дшыҟоу. Ихы лаирҟәӡом, аусура аҭахызар иуеит, амч аҭахызар имч ҟаиҵоит. Ақалақьқәа рахь ицазгьы рхәыҷқәа аҵара рҵеит, иалыҵрауа иахьа. Иаҳа уажә сара университет санҭала аамҭазы, сара сқыҭа аҟынтәи университет ашә збахьаз ҩыџьа ыҟан. Уажәы са сқыҭа иалҵыз ахәыҷқәа 90 процент еиҳауп университет аҵара рҵеит. Занааҭс ишьҭырхуаз еиҳарак? Занааҭс ишьҭырхуаз, раԥхьа ишьҭырхуаз уасҳәап. Иаҳа ирзымариахозар ҟалап, ахәаахәҭра аԥсуаа бзиа ибаӡом, аҳәынҭқарра ус. Аруаа. Аруаагьы раԥхьа ҳрыдыркылаӡомызт, ҳара ҳамала ҳакәӡам, амилаҭ маҷқәа. Аҭырқәа ус дазхәыцит, ареспублика аншьақәиргыла, арра маҵурахьы иаҳгар, ҳҳәынҭқарра нас апроблема ауеит ҳәа иахьҳақәымгәыӷуаз азы, уи ҿыц ареспублика, аҭырқәа республикас иҟарымҵои, раԥхьа уи арратә школқәа рахь ирыдыркылаӡомызт аԥсуаа, кавказуаа рхәыҷқәа. Нас 60 шықәсақәа рышьҭахь, 1960 шықәсақәа рышьҭахь уахьгьы ирыдыркылауа иалагеит. Раԥхьа иргыланы арратә маҵура, афицарра, иаҳҳәап, амилициа, насгьы аҳәынҭқарра ус, ахәаахәҭра ус ахь аԥсуаа ус имеихаӡеит. Иҳаздырыз, иаҳдыруа ус акәӡамызт, насгьы бзиа иаҳбаӡомызт ахәаахәҭра, убриоуп. Аха уажәы ахәаахәҭыҩцәагьы ҳамоуп. Арахьгьы усоуп. Аи. Арахьгьы усоуп. Сзыцәшәо, уажәы алаф алсхуеит, даҽакала сеилышәымкаан. Ахәаахәҭра ҿыц иаҳҵеит, аха ибзианы иаҳҵеит, ҳаԥсадгьылгьы ҳҭир ҳәа сшәо салагеит, аиаша уасҳәап, аҭира мыцхәы ҳашьцылеит. Ҳаири, нас, убысҟан иҟазма аҽазышәарақәа аԥсуаа, абас аӡәаӡәала, ҩыџьа-ҩыџьала акәымкәа, ирацәашәа еизаны Аԥсныҟа ҳцароуп ҳәа, аха уи аиҿкаара уадаҩызма? Уажәы Ҭырқәтәыла ассимилиациатә процесс, аурысшәа ишырҳәо ала, абри ҳҭырқәатәра рхәыцра иазкны даара иӷәӷәаны аус ҳадырулеит. Иаҳҳәап, уажәы ҿырԥштәыгас иуасҳәоит. Сара сқыҭа аҟны 500-ҩык нхаӡомызт, зегьы еизугар, аха 500-ҩык еицныҳәаразы аџьаама дыргылт, уазхәыц. Ашколқәа дыргылеит, ашколқәа рҟны ҳхәыҷқәа рхы аҩныҵҟа ирыџьџьо, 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 ҳара ҳамала ҳакәӡам, инхо амилаҭқәа зегьы убас ирааӡеит. Нас, уазхәыц, иара итәы уара ухы иҭеиџьгәоит, аха уара утәаганахьала ажәа заҵәык уҳәар, унаганы уҭеикуеит. Нас уи ишԥаҟалои? Ҳабацәагьы, аиашазы, ԥахьан исҳәаз исымҳәеи, џьоукы ргәаныла иаҿагылеит, аха реиҳаҩыкгьы рхәыҷқәа аҵара рҵар рҭахын, ақыҭа иалҵны иуаҩ духар рҭахын. Убри азы абри арҵаҩцәа, абааԥс, шәхәыҷқәа аԥсшәа дышәмырҵан, ҭырқәшәала шәрацәажәала, аҭырқәшәа рҵааит, ани ари зырҳәоз, ассимилиациа иадкылоу абри аҟазшьа ирыдыркылеит. Егьи аганахьала, аԥсуара аганахьала убжьы ургар уишьуеит ауаҩы, аԥсуара ҳаҭыр ақәиҵоит, аха ихәыҷы аҵара иҵааит ҳәа аԥсшәа имырҵаӡеит, иаҳҳәап. Убас иҟалеит. Насгьы, исымҳәеи, ҳҭоурых иазкны, ҳара иҳазкны ашәҟәқәа аҩра изын егьахьыҟам азы, аҭырқәа иара итәы уирҵеит, уара утәы ыҟаӡам, егьаҳзымдырӡакәан ҳааӡеит аиашазы. Нас ашьшьаҳәа, исымҳәеи, абри демократиа система ишьақәгылоу Ҭырқәтәыла ианалага, абыржәгьы ишаҭаху еиҿкааны иҟаӡам, аха ҳашьҭалеит, амҩақәа ҳаԥшьан, амилаҭ хдырра ҳара ҳауп ишьҭызхыз, ҳара ҳабиԥароуп, убригьы уасҳәап. Ҳабацәа иаԥсуан, аԥсуаразы акы уҳәар уршьуан, аԥсшәа ҳаҭыр ақәырҵон, аԥсуа чара, аԥсра, ани ари рҽыршьуан, аха егьи аганахьала аԥсуа ҳәынҭқарра, аԥсуа Аԥсны даҽазны ашьақәыргылара, ани ари ҳәа ус аӡәгьы издырӡомызт, аиашазы. Убарҭ зегьы ҿыцуп. Иҳахәазгьы уасҳәап, даара аџьабаа анаҳбоз аамҭақәа ирықәшәеит абри ҳаибашьра. Нас уажәы сара сқыҭа аҟынтә издыруеит, ааигәа-сигәа рҟынтә издыруеит иҟоу зегьы. Уара џьоукы Аԥсны аӡбахә анрасҳәалак, исеиҳәоз убри акәын. Аԥсны ҳәа џьара ыҟоума, Аԥсны ҳәа џьара ыҟан, аха уажәшьҭа иаурысхеит зегьы. Иаурысшәахеит, насгьы акоммунизм аганахьала исымҳәои, апропаганда бааԥсгьы ыҟамзи, убри азы аламысгьы рызнымхаӡеит, анс ҟалеит, арс ҟалеит, изакәи Аԥсны? Аԥсуара ҳәа акы ыҟазар зегьы абра иҟоуп зҳәозгьы ыҟан, уазхәыц. Аха абри аибашьра ианҵысы, даара аиашазы ҳаргьы ҳахәеит, егьырҭ Кавказ ажәларқәагьы ирыхәеит. Урҭгьы ассимилиациа ҳара ҳаиԥш иӷәӷәаӡаны аӡра амҩа ишықәыз, абри Аԥсны ахақәиҭра аибашьра урҭгьы амца дырнакын, ишысҳәаз, абыржәгьы урҭгьы ҳаргьы ҳазегьы иаҳа идырны амҩа ҳақәуп ҳҳәап абри аганахьала, убриоуп. Абарҭ нас аублаа ҳҳәоит, аублаа абас рлахьынҵа зыҟалеи? Убра сара саублаап зҳәо ыҟоума Ҭырқәтәыла, рбызшәа изҳәогьы шьҭа иаамзар акәхап. Абарҭ рзын иуҳәарц иуҭахуи уара? Убри, аублаа рзыҳәан. Убри саҭамыз, абри Баграт Шьынқәба дуӡӡа ииҳәаз нас аҿагылара акәны исыԥхьаӡаӡом, аха аублаа, абри ҳара аублаа ҳзыҳәо аубыхцәа, сыздыруам, сара сгәаанагарала аублаа урҭ рыхьӡ акәӡам. Аублаа аԥсуа жәланы иҟан, хазны иҟан убри. Аха Шәача ааигәа инхон дара, абыржәы Ҭырқәтәыла иҟоуп дара рыжәлала. Аублаа ҳәа иҟоуп, аха иаԥсуоуп. Иубыхӡам. Убри аганахьала агәынамӡарак сымоуп, аублаа анырҳәалак, сара аубыхцәа ракәӡам исгәалашәо. Аублаа ҳҳәаргьы, аубыхцәа ҳҳәаргьы, убарҭ нас рлахьынҵа изыҟалаз еилкаара убри аҟара иуадаҩӡам. Уи рлахьынҵа зыӡбаз дара, ишԥарҳәо, иахьынхоз рыдгьыли рҭагылазаашьеи ауп, уаҳагьы акәӡам. Исымҳәеи, аурыс ус рыдиҵеит. Шәцароуп, иҳәеит, арантәи. Мамзар Кубан егьи аганахь шәцароуп, иҳәеит. Уаанӡагьы аублаа имаҷын, милаҭ маҷын дара, ус ирацәаӡамызт. Арахь аԥсуаа ирыцынхауаз аԥсшәагьы рҳәуан, саӡуаа, аубых бызшәагьы рдыруан. Даргьы аԥсшәагьы рдыруан, аубых бызшәагьы рдыруан. Аублаа заҳҳәо нас урҭ. Егьи аганахь инхауа шаԥсыӷаа ргәылацәа аубыхцәа ыҟан, урҭгьы шаԥсыӷ бызшәа рдыруан, адыга бызшәа. Аубых бызшәагьы рҳәуан. Аха уахь шаԥсыӷааи дареи ибзианы еибабуан, ирацәаз шаԥсыӷаа ракәын. Аубыхцәа раасҭа 20-нтә еиҳан шаԥсыӷаа. Еицынхоит, еицеибашьуеит, еицуп, нас ус ианыҟалалак, шаԥсыӷ аубых бызшәа изыҵаӡом. Изиҵар, уиаҟара ихәо акы акәӡам, аха аубых шаԥсыӷ бызшәа аниҵалак, адыга бызшәа аниҵалак, даараӡа ихәон. Убри азы, уа ианыҟазгьы шаԥсыӷ бызшәа рдыруан аублаа. Ибзиаӡангьы ирдыруан. Арахь ҳара ҳганахь асаӡуаа ирыцынхогьы аԥсуа бызшәа рдыруан. Асаӡуаа рыбызшәа рдыруан нас. Ирдыруан. Арантәи Ҭырқәтәыла ианнеигьы, ус иҟалеит, нас аҭоурых аҟны уигьы шәақәшәоит. Уажәы аубыхцәа иаҳа абас еилкааны ирдыруа ажәла Берзикьаа роуп. Берзикь рҳәоит ара, Барзикь рҳәоит Ҭырқәтәыла. Убри ажәлоуп, аубыхцәа реиҳабацәаны иԥхьаӡоуп урҭ, раҳцәа иԥхьаӡоуп. Османуаа рархив аҟны убас иануп. Берзикь, арантәи ицаз аиҳабы ихьӡала, Берзики иаԥсуа жәлари ҳәа. Аубых ҳәа ианӡам, иаԥсуаны иануп, уазхәыц, идырны убас иануп. Уи иааигәа-сигәа иҟоу, егьырҭ даҽа џьоукгьы аубых ачерқьесцәа ҳәа иануп. Ишысҳәаз еиԥш, убарҭ абызшәа аганахьала реиҩшара ара иалаган. Ара Убыхтәылаҟны ианынхуаз иалагахьан убри. Ҭырқәтәыла ианцагьы убас иҟалеит, дара рыбызшәа уи аҟара аус амуа иалагеит. Анахь Шьаԥсыӷаа ирыцынхоит, Шьаԥсыӷааи дареи рҭаца Чо Шьаԥсыӷ Чо роуп, рыԥҳа Чо урҭ ирырҭеит. Арахьгьы аԥсуаа ирыланхоит, аԥсуаа ирыланхо абыржәгьы иаҳдыруеит ҳара иубых Чо, аха аԥсшәоуп ирҳәо, ибзиангьы ирҳәоит, ирдыруеит, аубых бызшәа рхы иадырхәаӡом, иныҟәыргаӡом ушьҭа. Ишысҳәаз еиԥш, рыбызшәа рзымхьчаӡеит, ирзымхьчаӡеит. Шьаԥсыӷаа ирыцынхоз абыржәы абызшәа здыруа шьаԥсыӷ бызшәа рҳәоит, аԥсуаа ирыцынхо абызшәа здыруа аԥсуа бызшәа рҳәоит. Ҳаири, нас, абри Аԥсны аибашьра ианалага Ҭырқәтәыла ишԥараҳаи, ишԥарыдыркылеи, изызхәыцуаз убысҟан ианалагаз? Уажәы сара сганала даҽа ажәабжьк сҳәар сҭахуп. Аибашьра алагаанӡа каԥхьа. Иԥсаҭа бзиахааит Бигәаа Омер ду. Дсыԥхьан, сыҷкәыноуп усҟан. Асалам шәҟәык сиҭеит. Абри уаԥхьа, схәыҷы, иҳәеит. Уара уганахьала угәаанагарагьы саҳәа, иҳәеит, иҟауҵо акрыҟазар убригьы иҟаҵа, иҳәеит. Аԥсны аҳәынҭқарратә университет аректор Бигәаа Омер асалам шәҟәы изиҩит. Ҳҭагылазаашьа абриоуп ҳәа. Ақырҭцәа иаҳхыԥаны иҟоуп, иахьа-уаҵәы иҳажәлоит. Ирҭаху ҳақәыргароуп зынӡа, ҳақәырхароуп. Абааԥс, шәнапаҟынтә иааиуа акрыҟазар иҟашәҵа ҳәа, иркьаҿны исҳәоит асалам шәҟәы. Убри аамҭатәи ауниверситет аректор исалам шәҟәоуп. Нас саазхәыцын, уи асалам шәҟәы сара ианцогьы, аибашьра хышықәса раԥхьа, 1990 шықәса рзы. Сҩызцәеи сареи ҳааизан, уара, иҟаҳҵараны иҟои, абри аибашьра алагоит, информациагьы ыҟаӡам, ажәларагьы ирыздырӡом. Аԥсны ахьӡуп ираҳахьа, Аԥсны иахьыҟоу ахсаалаҟны иҳарбо уҳәар, реиҳаҩык ирыздырӡом. Аха информациа аҭахуп, иҟаҳҵари, иҟаҳҵари ҳәа сшазхәыцуаз, Ацынҵәарах снапаҟны иааит, ԥсышәала. Аԥхьара саалаган, уара, убас исгәаԥхеит, исгәаԥхеит зысҳәо, нас сгәаҵаҟынӡагьы инеит, сарҿыуеит, аха иара аҵкы ажәлар иааӡоит ҳәа сазхәыцит, абри иаԥхьар ҳажәлар. Ԥсышәалоуп ушаԥхьаз. Ԥсышәала. Аха зегьы самыԥхьаӡеит, ҩба-хԥа даҟьа санаԥхьо агәаанагара соут. Аԥхьарагьы саҿуп, ганкахьала убас сазхәыцт. Абри саԥхьаны салгар ашьҭахь еиҭазгара, сшаԥхьо еиҭазгап сҳәан, саалаган, сшаԥхьоз еиҭазгеит. Ҳа уаанӡак саҭамыз, уи уаанӡак снеиаанӡак акы сахыԥеит. Уажәы сҩызцәа сареи ҳаизан, 1990 шықәса рзы Нарҭ ахь зны ашәҟәҭыжьырҭак шьақәҳаргылеит. Избан, изаҟаҳҵеи? Аҭырқәа ашәҟәҭыжьырҭақәа рҟны ҳашәҟәқәа ҭрыжьӡом. Ҳара иҭҳажьып сҳәеит, ҳа азаконала изын ҳамаӡам. Аха иҟалои, ҳҭаркуеит, иҟалои, проблема, аха акәзааит ҳҳәеит ҳара сҩызцәеи сареи. Ишьақәҳаргылан Нарҭ ҳәа, шәҟәык иҭҳажьып ҳәа ҳазхәыцын, убри аамҭазы иԥсаҭа бзиахааит Иура Аргәын ишәҟәык, Аԥсны аҭагылазаашьа. Убри аԥсшәа аҟынтәи аҭырқәшәахь еиҭазгеит. Шәдаҟьак аҟара иҟоуп, уи аҟарагьы шәҟәы дуӡам. Аԥсны аԥсҭазаара, аԥсуаа рыԥсҭазаара шыҟоу, нас, иркьаҿны аԥсуа ҭоурых, еизганы иҟоуп зегьы. Убри ҭҳажьит раԥхьа. Иҭҳажьит, ашәҟәгьы хәыҷын, ауаа ашәҟәы дуқәа аԥхьара уи аҟара бзиа ирбаӡом, шәдаҟьак нас уи аҟарагьы еидынаӡам. Ажәлар ирылаҳарҵәан иаԥхьеит. Ҳаҭырлагьы иаԥхьеит, имаҷымкәангьы 5000 тиражала иҭҳажьын, зегьы 20 мш, 30 мш рыла ажәлар ирылаҳарҵәеит, ираҳҭеит нас. Нас ари асалам шәҟәгьы анцо ашьҭахь амца скын, иҟаҳҵари, иҟасҵари, убри ацынҵәарах. Салаган абри сҳәеит, усгьы саԥхьоит сҳәан, сшаԥхьоз еиҭазгеит. Аҩбатәи ашәҟәынгьы убри иҭҳажьит. Аха убри егьи нас, аинформациа аганахьала шәҟәын, Иура Аргәын ишәҟәы. Аха ари романгьы ауми, роман аԥхьара ауаа бзиа ирбоит. Абри хашәҵа, актәи ианҭҳажьуа, актәи 5000 ҭҳажьын. 20 мш меиццакәан даҽа 5000 ҭҳажьит. Ажәлар убыс ирыдыркылеит, иргәаԥхеит аԥсуаа, Кавказуаа рымалара акәӡам, аҭырқәцәагьы. Даара интерес, ауаагьы нас ргәаҵаҟынӡа инеит. Убри иаԥхьаз ауаа уазхәыц, убриаҟара дынан, аибашьра аналага аамҭазы, убри рымцашәарала, адернеқь аҟны еизеит ауаа, даара иӷәӷәаны Истамбул адернеқь аҟны иҿыуа дубарыма, Аԥсны иақәлеит анырҳәа, ҳцаны ҳаибашьыроуп, ани ҟаҳҵароуп, ари ҟаҳҵароуп, ажәлар аҿар раԥхьа иргыланы, даара иӷәӷәаны, ажәлар убриаҟарагьы сақәгәыӷӡомызт, аиашазы, нас, информациа рымаӡам, Аԥсны рыздырӡом, уиаҟара адырра рымаӡам ҳәа, даара иӷәӷәаны, уи мацара акәӡам. Бзиарас иҳамоу аԥсуаа, убригьы иҳамоуп ҳаиҳабацәа, организациа мариала иҟарҵоит. Иааизан, егьырҭ Кавказуаа ахаҭарнакцәагьы рылархәны, Кавказ Аԥсны адгылара организациа ҳәа организациак шьақәдыргылеит. Егьи Кавказ ажәлар, ауаа аԥсцәа рҟынтәи, ачачанцәа рҟынтәи, анахь-арахь ахаҭарнакцәагьы рылархәны, убри ала аусура иалагеит. Иалыздыраауеи, Аԥсны ианақәла ашьҭахьҵәҟьа, Ҭырқәтәыла иахьабалак адернеққәа анахь-арахь еизан, еизара дуқәа мҩаԥаҳгеит, амитингқәа ҟаҳҵеит, уиаҟара ҳазмықәгәыӷуаз мчык цәырҵит, уара. Насгьы ижәдыруеит, нас аҿар дара рхала организациа ҟарҵан, арахь амҩа иқәлеит, иааит. Уи мацара акәӡам, убас интересны ахҭысқәа ыҟоуп. Ара, нас, асамолиоҭ Шәача иаауан. Ус, аҿар аеропорт аҟны ианнеи, изин рмоуашәа, нас, Шәача ара, нас, Аԥсны иаауашәа акәӡам, Урыстәыла ицошәа, изин рмоуашәа ианырба, аҿар ирхәыцыз убри аамҭазы, убри ҟарҵар ҟалуан аиашазы. Нас, иԥсаҭа бзиахааит, Аргәын Ирфан усҟан аеропорт аҟныгьы амч иман, дыӷәӷәан, мҩак рзеиԥшааит. Уара, асамолиоҭ мчыла иқәганы иааҳгоит ҳәа, убригьы рхәыцт, уара, убри аорганизациагьы рхәыцт, аҿар уазхәыц, Аԥсны асамолиоҭ мчыла иҳаманы ҳаауеит ҳәа уазхәыц. Ишысҳәаз еиԥш, ҳазмықәгәыӷуаз, Ҭырқәтәыла еиуеиԥшым ақыҭақәа, ақалақьқәа рҟынтәи ҳазмықәгәыӷуаз амчқәа цәырҵит. Ацхыраара аганахьала уара уазхәыци, ауаҩы игәы зрыԥшьаауа ахҭыс дуқәа ҟалеит, уара. Сара зынӡа исхамышҭуа акы, амсылманцәа анышә ианарҭо, ара ақристианцәа мамзар аԥсуаа реиԥш еилаҳәаны иакәӡам. Ԥыхьангьы исымҳәеи, аԥсы дыркәабоит, нас цаха шкәакәак икәыршан убас. Убас ҵаск ыҟоуп амсылманцәа рҟны. Убри нас ауаҩы дыԥсыр, анышә дызларҭо убри, ишԥарҳәо, иаҭаху, иааихәаразы маӡала ԥарак имоуп. Убри ақьафин рҳәоит, аԥсуа қьафин рҳәоит, қьафан рҳәоит аҭырқәцәа, убри ацаха иахьӡуп. Убри ақьафин аԥара ҳәа ԥарак рҿахуеит. Уазхәыци, ҟабарда быргк, Каисари ақалақь аҟынтәи. Иара Балкарыҟо ижәлоуп, ихьӡ абыржәы исгәалашәаӡом, иԥсҭазаара далҵхьеит, иԥсаҭа бзиахааит. Днеин ацхыраара иахьеизыргоз, саҭамыз, ианысҳәа сгәы ԥшьаауеит. Убас реиҳәеит, уазхәыц, сара стәыла аӷа ианига ашьҭахь, сыԥсыр, ақьафин салашәҳәар иҟалауеи, салашәымҳәар иҟалауеи? Сқьафин аԥара шәысҭоит, иҳәан, инаганы убри риҭеит. Шәазхәыц, убри аамҭазы диаспора атәым жәҩан аҵаҟа иҟалаз амч ду, иеизаз ажәлар рымч, ргәыӷәӷәара, аӡәызаҵәык уаагьы, ара ишыҟаз еиԥш, аӡәызаҵәык уаагьы абри аибашьра аҟны ҳаҵахоит ҳәа аӡәгьы имхәыцӡеит. Иаҭаххар рҳәеит, абрантәи ҳазегьы ҳцоит, иамур, абрантәи ацара ҳалымшар рҳәеит, ақырҭцәа рҳәеит, адунеи рыԥсыԥ рзеивымго, адунеи иахьыҟазаалак ақырҭцәа рыԥсы ҭаҳхуеит ҳәа уазхәыци, Убас амца ркны иҟан ажәлар. Иалҵызгьы жәдыруеит, нас, уи ишысҳәаз еиԥш. Ҳари, нас, сынтәа абри аиааира 30 шықәса азгәаҳҭоит. Абри аиааира шԥарыдыркылеи Ҭырқәтәыла усҟан, 30 шықәса раԥхьа? Уара, нас, аԥсуаа агәырӷьаразы, нас, агәырӷьарагьы, аџьагьы агәырӷьарагьы ҳара ҳзоуп, нас, ауаҩытәыҩса изоуп, аха ҳаиааира амш даара иӷәӷәаны, ишысҳәаз еиԥш, даара иӷәӷәаны ҳаԥылеит. Ҳгәырӷьаҿы, нас, ҳхықәиҭра ҳгеит, уара, имаҷу усума? Уи мацара акәӡам, уара, лассы-лассы исҳәалоит, аха џьоукы ирзеилкааӡом. Абри Кавказуаа, атәым жәҩан аҵаҟа аԥсуаа, Аԥсны абриаҟара бзиа изырбо џьоукы ирзеилкааӡом. Бзиа изырбо убриоуп, убас иазхәыцуеит. Зхы иақәиҭу ҳәынҭқарра заҵәык ҳамоуп ҳәа иазхәыцуеит, убригьы Аԥсноуп, изегьы ҳзеиԥшуп, ҳара иаҳтәуп, ҳара ҳтәылоуп, ахы иақәиҭуп ҳәа. Ауааԥсцәагьы убас ихәыцуеит, ачеченцәагьы убас ихәыцуеит, адыгаагьы, акабардаагьы убас ихәыцуеит. Ақырҭцәа убри иангәарҭа, 10 шықәса ҟара раԥхьа, иаҳагьы иҟоуп, 15 шықәса ҟара, убас организациа ҟарҵеит, адыгааи ҳареи, нас, адиаспора иаҳа ирацәаны иҟоу адыгаа роуп. Адыгааи ҳареи ҳаижәырҵаразы апроект ду ҟарҵеит Америка, Ҭырқәтәыла, Қырҭтәыла, Америка афондқәа рыла, аԥарақәа рыла. Адыгаа рҟынтәи џьоукы ржьан, уи азы иазыҟаҵоу џьоукы ржьан, асаитқәа ҟарҵеит интернет аҟны, аԥсуааи адыгааи шеишьцәам, аԥсуаа адыгаа шаҳҭахым, адыгаа рыдгьылқәа шаҳҭаху, дара шаҳҭахым. Иалыздыруа абас, адыгаа ажәлар ргәы иалсуа ахҭысқәа ԥшааны, аԥсуааи адыгааи еижәырҵараз. Иржьақәазгьы ҟалеит, аха напык амачақәа рымҳәо убри аҟароуп. Адыга жәлар ирымуӡеит, аиашазы. Убри азы сара адыга жәлар даараӡа иӷәӷәаны ҳаҭыр рықәсҵоит. Ижәдыруазар, ара зны-зынла џьоукы ус рҳәоит: уара, адыгаагьы ҳара иаҳҿагылоуп. Мамоу, адыгаа ҳара иаҳҿагыло иаламгаӡеит. Адыгаа ҳара иаҳҿагыло иалагар, диаспора ҳусқәа даара икәадоуп. Адыгаа ҳара иаҳҿагылаӡом, абыржәгьы аԥсуаа ҳаиԥш Аԥсны бзиа ибаны иҳадгылоуп. Убри аҳаҭыр ақәҵашьа иаҳдырроуп. Џьоукы гаӡақәак цәырҵны акы рҳәар ҟалоит, ани агаӡақәа урҟәыҵ, ара сара уажә ихьӡ ҳәаны исҳәаргьы сҭахӡам, аха еиҳабыра иалахәу ауаҩы дуӡӡак сзықәгәыӷуаз ус иҳәеит: адыгаа ҳара ҳарҭахӡам, ҳара изаҳҭаху, иҳәеит. Уазхәыци? Ишысҳәаз еиԥш, уи ҳазхәыцроуп, аполитика абыржәгьы убри ауп изҿу. Уазхәыци, Қырҭтәыла адиаспора, дара адиаспора рымоушәа, адиаспора аминистр ҳәа ак ҟарҵан, аминистр Ҭырқәтәыла дрышьҭын, ус имаз убри акәын, уажәгьы убра дыҟоума сыздырам. Адыгаа ирацәаны иахьыҟоу ақалақьқәа рыҟны, адернекқәа рыҟны дцаны убри аминистр, адыгааи ақырҭцәеи шеишьцәоу, аҭоурых аҟны шеишьцәақәаз, аԥсуаа изрыдгылои, аԥсуаа адыгаа рҭахӡам, аԥсуаа аурысцәа роуп ирҭаху, Аԥсны ахақәиҭра рҭахӡам, Урыстәыла иадырҵароуп ирҭаху ҳәа, апропаганда ҟаиҵон, уазхәыц. Ауаа изганы, адыгаа изганы. Ҳаири, абри аибашьра анеилга ашьҭахь, аиааира анаҳга, иҟоуп ирацәаны Ҭырқәтәылантә иаауаз нхара арахь, Аԥсныҟа, са ишысгәалашәо ала, апроцесс абас ашьаҿақәа еихго, еихго иааиуан, аха нас иԥсыҽхеит абри аус. Абри змаанои? Убри змааноу, нас, ари уажәраанӡа аизарақәа рыҟны, ателевидениақәа рыҟны шәынтә исҳәахьеит. Уахьгьы иаҳхароуп, арахьгьы иаҳхароуп, зегь рыла изаҳхароу убриоуп. Сара, нас, занааҭла синженеруп, аргыларатә инженер. 16 тәылаҟны аус сухьеит. Адунеи аҟны убас иҟалеит абыржәы. Туалетк ургылозар, туалетк ургылозар, хԥроектк рҭахуп. Аӡы иазкны, алашара иазкны, ԥшьба, архитектура, насгьы аинженерра иазкны. Ԥшь-проектк рҭахуп атуалет азы. Ҳара 54 тәылаҟны инхо аԥсуаа рыԥсадгьыл ахь раагаразы туалет проектк аҟара проект ҳамаӡам. Уара, проект иҟалаӡом, иҟалаӡом. Ҿырԥштәыказ раԥхьаӡа санаа, социологки сареи, абри Евриа шьҭахьҟа рхынҳәра рпроект ааҳган, аус адҳәалан аԥсуаа рзы иҟаҳҵеит. иамыԥхьаӡакәан, иахәамԥшӡакәан ирҳәо удыруама? Аурия амч ду рымоуп, урҭ иҟарҵоит ҳара иаҳза-, уара, аурия амч имоуп, имч иахәҭоу апроект ду ҟаиҵеит. Ҳара ҳамч иаҟоу апроект хәыҷы ҟаҳҵап. Уи ҳара иҳазхоит. Уи ҳара иҳазхоит. Есышықәса убри апроект ала, есышықәса зқьҩык ааҳгон. 30 шықәсала шаҟаҩ иҟалоз уазхәыц. Насгьы апроект аныҟоумҵалак иҟало уасҳәап. Иаҳҳәап, 100-ҩык абра ҳаҟоуп, ҩнык ҳаргылар ҳҭахуп. Аҩны ҳаргылоит ҳҳәоит, аха дасу иҟаиҵо издырӡом. Сара ԥара сымоуп. Сцаны амаҭәар аасхәароуп. Уара уинженеруп, архитектуп, апроект ҟауҵароуп. Ари дусҭоуп, даҽак ҟаиҵароуп. Урҭ иҵегьы апроект аныҟауҵалак, 100-ҩык мышкала идыргылоит аҩны. Аха 100-ҩык апроект умамзар, 100 шықәса еилатәазаргьы аҩны ҟалаӡом иара ахала. Изысҳәо абри, абыржә Ҭырқәтәыла иҟоуп са издыруа. Амалуа, аԥара рымоуп, афабрикақәа рымоуп, амч рымоуп, аха арахь изааӡом, иззымаауа уасҳәап, рус амшала изааӡом, рҭаацәара амшала изааӡом, аха Аԥсны игәазыблоит. Убри ауаҩы апроект ҟаҵаны, иаҳҳәап, шьҭахьҟа архәынҳәразы апроект ҟаҵаны, аԥаразы, аԥара змоу ауаа ԥшааны, уара, абааԥс, абри азы Аԥсны ауаа ааҳгароуп, есышықәса 10 000 доллар абри азы аԥара ушароуп, афабрика имоуп. 10 000 доллар уи изы ԥараӡам, иушароуп ҳәа иоуҳәар. Егьи аԥара акәӡам, даҽа уск апроект аганахьала. Абри ҟауҵароуп, егьи абри ҟауҵароуп. Иҟаиҵо идырыр, ауаҩы, иаҳҳәап, апроект ҟаҳҵеит, 100%-кгьы ҳазнамгаӡеит. Иаҳҳәап, ҳапроект ала 30 шықәсала 20 000 иааҳгар ҳҭахын, иаҳзаамгаӡеит, 10 000 иааҳгеит. Имаҷума? 100%-к ҳзыҟамҵозар, 30% ҟаҳҵап, аха акы алҵуеит. Аха апроект ҳамамзар, ҳтәоуп, егьаҳзыҟаҵаӡом. Ииашаӡам, ииашаӡам. Сара издыруеит рхатә гәаԥхарала, дара рымчала абра иааны аҿар, шықәсык, ҩышықәса аус рмоуӡеит, иныҟәеит, рџьыба иҭаз аԥара иалгеит, абра рыԥсы ҭыхны иааз роуп. Нас иԥхашьаны шьҭахьҟа ихынҳәит, иахьхынҳәызгьы иахьааз ақалақь акәӡам, иԥхашьаны уахь изымцаӡеит, ианаауаз уаантәи ирызшәа ирхыччеит, шәара ара шәынха, шәҭырқәаха рҳәеит, ҳара Аԥсны ҳцоит рҳәан иааит, шьҭахьҟа ианхынҳәы, рҩызцәа ирҽыԥхашьаны даҽа қалақьк рахь ицеит, уара уазхәыц, са издыруа ауаа ыҟоуп. Иҟалаӡом, иаар зҭаху ҳамаӡам рҳәоит, иаар зҭаху рацәоуп. Инхар зҭаху рацәоуп. Иаар рҭахны, изҭахны изымаауа, иаҳҳәап, ихьӡала исҳәап, даараӡа ҳаҭыр зқәысҵо сеиҳабык иоуп, Аԥсны аӡәгьы аџьабаа ду ибахьеит. Ԥсҭазаарас имоу Аԥсноуп, абра даара дынхар иҭахуп, аха ачымазаҩ димоуп, дзааӡом. Қәҭалиа Ерол. Аибашьра аԥхьагьы дааит, Лыхны аизара аҟныгьы дцәажәахьеит, иԥсы ҭихуеит Аԥсны азы. Анцәа агәабзиара лиҭааит, издыруа ҟалала, иашьа иԥсҭазаара далҵын, иашьа иԥҳәыс дычмазаҩны, иара иҟны дыҟоуп, дкажьны дзааӡом. Ауаҩы уазхәыци, ара даара иҭахуп, ԥхыӡырла абра ибоит, дзааӡом, изҭаху зегьы дзааӡом, аха дзымаауазаргьы, абас проект ҟауҵар, Қәҭалиа Ерол илшо ҟаиҵоит, уи иеиԥш шаҟаҩы ҳамои? Изаауа ирылшаӡом, изааӡом. Изымаауа алшара рымоуп, аха изааӡом, даҽа проблемак рымоуп. Апроект убригь аӡбоит. Аԥара змоу, изымаауа аԥара змам дицхраауеит, апроект ҟауҵар. Уажәы ирыцҳаӡом Аԥсны инхо ҳашьцәа, 30 шықәса ҵуеит, рлафахәынтәи афонд азы аԥара ԥырҵәоит. 2%-к аума, усоуми аҳәынҭқарра аус зуа? Ари аиадара зегьы ара Аԥсны иҟоу аԥсуаа изрықәуи? Адиаспора иҟоугьы рнапы ахәы аҵаҟа иҵарҵар, ахәы ҳшьҭыхразы иҳацхраар цәгьоума? Изыҟаҳамҵои? Ҳара афонд уа иаҳзшьақәыргылаӡом, изын ҳамаӡам акы. Аҩбатәигьы, уара Аԥсны абри шәынтә исҳәахьеит, еибашьра аԥхьа, аԥсуа ҳәынҭқарра анҳамамыз аамҭазы, Ҭырқәтәыла ҳусқәа ганкахьала даараӡа имариан. Адернекқәа ҳаман, афедерациақәа ҳаман, иҟаҳҵоз удыруама? Аконгрессқәа ҳаман есышықәса, ҳааизон, шықәсыктәи апроект ҟаҳҵон, абри ашықәса, абри ақыҭаҟны ҳцоит еизаразы, абра адернек аҟны изын ҳаур аԥсуа бызшәазы акурс ҟаҳҵоит, ани ҳҳәон, ҳааимлысуан, иаҳзыҟаҵар, иҟаҳҵаз бзиоуп, иаҳзыҟамҵаргьы, иаҳзыҟамҵаӡеит, ҳус ҳалгон. Уажә убри апроектқәагьы узыҟаҵаӡом, изузыҟамҵо удыруам, убра уара иҟауҵо апроект Аԥсны аполитика иаҿагылар ҟалоит. Убри азы Аԥсны аҳәынҭқарреи Ҭырқәтәылатәи ҳфедерациақәеи апроектқәа еицыҟарҵароуп, еицыҟарҵароуп, аус еицырруроуп алҵшәа алҵразы. Убри азы уахь иҟоу иҟарҵар ирҭахугьы шәаны ирзыҟаҵаӡом уажәшьҭа, избан? Абри ҟаҳҵар, аҳәынҭқарра агәынамӡара роума, Аԥсны инхо ҳауаажәлар агәынамӡара роума ҳәа ихәыцуа иалагеит. Убри азы раԥхьа иргыланы ажәлар срыҳәоит, ҳаиҳабыра срыҳәоит, изусҭцәалакгьы алых сымаӡам. Абри проект ҟаҳҵап, иҟаҳҵап, апроектгьы аӡәы ихала иҟаимҵааит. Сгәаанагара убри ауп. Исымҳәеи, Ҭырқәтәыла дернекқәа ҳамоуп, афедерациақәа ҳамоуп, аиҳабацәа ҳамоуп, имаҷымкәан. Ара аҳәынҭқарра ҳамоуп. Аҳәынҭқарра организациа ааҟарҵааит, урҭгьы еизыргааит, урҭгьы рхәыцрақәа ирзыӡырҩааит, проект еицыҟаҳҵап, ихәыҷны иҟаҳҵап, ҳацәшәозар, ҳаԥшып шықәсык, ихәыҷны иҟаҳҵап, алҵшәа алҵуазар иҳардууп, алҵшәа иаҳагьы алҵуазар идуӡӡаны иҟаҳҵап, аха мҩак ҳақәлароуп. Ҳаири, уажәы аабыкьа уара Ҭырқәтәыла уаҟан, нас угәакьацәа убеит, уҩызцәа убеит, еибышәҳәоз? Ирызнаугьы арантәи Аԥсынтәылантәи жәабжьс, уаҟа иуарҳәоз, еибышәҳәоз? Акызаҵәык уасҳәап, даараӡа исеилаҳауеит. Даараӡа исеилаҳауеит. Џьоукы ус рҳәоит, ишԥоугәаӷьи, ҳара иаҳзыгәаӷьӡом, иаҳҭахуп, аха ҳцар ҳазнымхар ҳаԥхашьуеит, мамзар иҟаҳҵои, иаҳҭаху убри ауп, аха иҳалымшар ҳәа ҳшәоит, уара иугәаӷьит, иулуршеит ҳәа, аиашаз исеилаҳауеит реиҳаҩык сҩызцәа. Убри ауп, еибаҳҳәо убри ауп, Аԥсны иаҟоу аполитика изакәи, нас, исымҳәеи, ҳаӷацәагьы аҭырқәа жәаԥҟак имоуп, даара исгәаԥхоит. Аӷа дыцәаӡом, аӡгьы цәоит зны-зынла, аӡы ахаҭа цәоит, аха аӷа дыцәаӡом, иус иуеит ҳәа. Ҳаӷацәа цәаӡом. Уахынла-ҽынла аус руеит. Уазхәыци, зегьы џьара инжьуа уара. Википедиа ҳәа енциклопедиак ыҟоуп. Хатә гәаԥхарала ирҩуеит. Уара Википедиа аҟны уҭал абыржәы, Аԥсны аԥсуаа ирызкны иҟоу зегьы. Аҟәа ахьӡала уҭал, Аԥсны ахьӡала уҭал, зегьы ақырҭцәа ирҩит, дара ирҭаху рҩит. Уажәы ҳара иҳаиуам аӡәы, иаҳҳәап, Гәдоуҭа ҳадҭалеит. Гәдоуҭа цәырҵуеит, ақырҭуа ииҩызоуп. Ҳара ҳацәоуп. Ақырҭуа ус иуеит. Убри азы аԥара азоуижьит, ауаҩы Ҭырқәтәыла ауниверситетқәа рыҟны ирышьҭуеит аҵара азы, убра адоктора ҳәа иҟарҵо Аԥсны иазкуп зегьы. Ҿыц уажәы Цурцумиа ижәлоуп аӡәы, Ҭырқәтәыла есқьынагьы ҳаицлоит иареи сареи интернет аҟынтәи. Доктора диссертациа мшәыҳәа иигаз адын атема закәи? 1918 шықәса рзы Қырҭтәылатәи Аԥсны, ишԥарҳәо, аобласт ҳәа. Диссертациа ҟаиҵеит, уазхәыци? Аус руеит, уахынла-ҽынла ҳаӷацәа аус руеит, ҳара иеимаҳкуақәа урыхәаԥш. Абна ҳзиҭирым, абни ҳзаахәарым, абни ҳзыҟаҵарым, ргәы иалымсааит, аха аԥсуаа ус ҳауӡом, иҳауӡом. Сгәы зрыхьуа убри ауп. Ҳаири, нас, абри уҳәон уажәы, абри Аԥсны ихьыԥшыму, ахақәиҭра змоу ҳәынҭқарраны аԥсуаа мацара ракәӡам, егьырҭ Кавказ ажәларқәагьы ирыԥхьаӡоит ҳәа. Аиеи? Угәы шԥаанаго, абарҭ дареи ҳареи, уа Ҭырқәтәыла иҟоугьы, ара Кавказ иҟоугьы, абарҭ ҳаицәажәара, ҳаимабзиара, ҳаидгылара, адыӷаа ракәыз, ачеченцәа ракәыз, Даӷьысҭанаа инхо ракәыз, ҳара ҳхәыцшьеи ҳҵасқәеи уамак ала еиԥшуп, ҳамаҭәа, ҳҩытәагьы жәытәнатә аахыс еиԥшуп. Ну, политикала ҳаидгылара уажәы уи уадаҩуп, аха культурала, ԥсихологиала, абас ҳаимадара, иҵегь арӷәӷәара, иҵегь ҳаидгылара, сара сгәы иаанагоит, абри аӷьеҩҳәа иҳәазар, егьырҭ ҳаӷацәагьы ишәо иалагоит. Абарҭ џьара Аԥсны аӡә далакьысыр, арҭ рызегьы рҿы аус ҳауеит ҳәа. Абарҭ ҳазегь ҳаидгылара абри аус иаҳа ишԥеиӷьаҳтәри? Уара, нас, ҳара ахаҟынтә иҳазҿыз Ҭырқәтәыла убри ауп. Уажәы уахьсазҵааз азы иуасҳәап, уажәы Аԥсны абри Апартамент аума ирҳәо, убри абыржәы еимак иҳамоу аганахьала. Ҭырқәтәылеи Кавказ адернекқәа федерациа. 64 қалақь адернек еиҳабыра, даара иӷәӷәоуп урҭ амчала, миллионла ауаа аҵанакуеит. Аиҳабы, ҳаҭырла дысзасит, иара иқәрала дсеиҵбуп, аҭырқәцәа нас, ҭырқәшәала уанцәажәо, ҳаҭыр зықәуҵо abi ҳәа иацәажәоит. Hayri abi, иҳәеит, афедерациа аиҳабы, уара, иҳәеит, ҳаргьы убри аганахьала агәынамӡарақәа ҳамоуп, аха изакәу ҳзеилымкааӡацт, ак ҳәаны Аԥсны иаԥырхагоу ҟаҳҵар ҳҭахӡам, иҳәеит, афедерациа дуӡӡа аиҳабы иоуп изҳәо. Уара суҳәоит, аинформациа ҳаҭ, иҳәеит, аинформациа ҳзааишьҭ, иҳәеит, изакәу ҳдырыр, ажәларгьы иҳақәыӷәӷәоит, ҳара аиҳабыра иҳақәыӷәӷәоит, иҳәеит, уара акы зышәымҳәои? Аиҳабыс шәара шәалаҳхит. Ажәлар ҳара акы зышәымҳәои, баша шәызтәоуи ҳәа иҳақәыӷәӷәоит, суҳәоит, иҳәеит, аинформациа сҭахуп, иҳәеит. Нас уи аԥҟарра абыржәы еимак иҟоу аԥҟарра сыԥшаан, убри изысшьҭит. Уазхәыци, баша итәаӡам Ҭырқәтәыла иҟоугьы. Зегьы абыржәы аибашьра аналагаз аамҭа еиԥш, иӷьаҿы-ӷьаҿуа аинформациа рҭахуп уара. Акы рҳәар, Аԥсны иаԥырхагахар ҳәа ишәоит, ирымҳәар, нас иахьырымҳәаӡаз проблемак цәырҵыр ҳәагьы ишәоит, ажәлар иӷьаҿы-ӷьаҿуа Аԥсны иазыӡырҩуеит, уазхәыц. Абри изҳәогьы, абри афедерациа абыржәтәи аиҳабгьы дкабардинуп иара, уазхәыци, дӷьаҿы-ӷьаҿуа иҳалшои уара, нас уи афедерациа аҟны аԥсуаагьы ҳалахәуп, аха реиҳаҩык 80% адыгаароуп, аха убас шыҟоугьы Аԥсны аинтересс ирымоуп, Аԥсны иҟоу даргьы ишаӡом, аинтересс ирымоуп, ак ҟарҵар рҭахуп, ирылшо ала иҳадгылар рҭахуп, Аԥсны аганахьала проблемак ҟалар рҭахӡам, иҟаҳҵо акы заҵәык ыҟоуп, шәынтә исҳәахьеит, абыржәгьы исҳәоит, Аԥсны ҳҳәынҭқар, ҳаиҳабы, ара инхо 100 000-ҩы аԥсуааи, диаспора инхо 500 000-ҩы аԥсуааи реиҳаб иакәӡам. Кавказ диаспора 7 миллионк изегьы реиҳаб иоуп. Убасоуп ишырыԥхьаӡо ажәлар. Апроект анаҟаиҵо, акы даназхәыцуа, имч анԥишәо, убас дхәыцроуп Аԥсны аиҳабы. Сара сышьҭахь 7 миллионк адиаспора ыҟоуп ҳәа. Убри ихәыцны, насгьы убригьы, ишԥарҳәои, хықәкы хадасгьы иҟаиҵароуп. Избан? Ахәыцра аҭаххаӡом, иазхаӡом. Иаргьы убас дазхәыцроуп. Абарҭ сара сашьцәа роуп, абарҭ аԥсуаа реиԥш Аԥсны бзиа ирбоит зегьы. Абарҭ апроектқәа анаҟасҵо, мамзар акы саназхәыцуа, убарҭгьы срызхәыцроуп ҳәа дазхәыцроуп аиҳабгьы аиҳабырагьы. Сгәаанагара убри ауп. Урҭ ҳрыҵагәар, ҳармыҵаӡакәан абыржәы ақырҭцәа, уазхәыци, ҳара адыгаа уаҩы апаспорт раҳҭаӡом. Аубыхцәагьы рыҭара ҳаҟәыҵт, ираҳҭон, уигьы ҳаҟәыҵт. Адыгаа ҳара апаспорт раҳҭаӡом, адыга Қырҭтәыла арзаҳал ҩыр, мчыбжьык ала ақырҭуа паспорт ирҭоит. Уазхәыци, мчыбжьык ала ирҭоит, дызусҭалакгьы, са садыгоуп иҳәар иазхоит. Мчыбжьык ала адыга, шаҟаҩы адыгаа иргахьеи ҳәа усазҵаа, напык амачақәа раҟара ирымгаӡеит. Урҭгьы изгеит ҳәа ирдыруагьы, дара ԥарала иаархәаз роуп. Адыгаа ақырҭуа паспорт рҭахӡам. Ҳаири, нас, кыраамҭа ҳаицәажәеит, даара интересуп иуҳәо, шьҭа ахыркәшамҭахь ҳнеип ҳәа сгәы иаанагоит. Иазеиӷьушьои Аԥсынтәыла, Аԥсны жәлар, ирауҳәарц иуҭахуи? Ишԥаубо аԥеиԥш наҟ-наҟ алахьынҵа? Уара, зны-зынла сгәы зынӡа икаҳаӡоит, аиаша уасҳәап. Зны-зынла икаҳаӡоит, уара, сгәы ԥжәоит абриаҟара ҳҵеицәа. 13 шықәса зхыҵуазгьы, 40 шықәса зхыҵуазгьы, 80 шықәса зхыҵуазгьы, аҳәсацәагьы, ахацәагьы, ахәыҷқәагьы ҳаԥсадгьыл азы иҭахеит, изҭахеи абарҭ? Срыхәаԥшуеит, иҭахаз рхәыҷқәа аԥсшәа рыздырӡом. Урҭ адырҵара иара анышә дамоуп, иара ихәҭазма, ҳара иҳахәҭазма? Убри иҭахаз ихәыҷы амла дакуеит, ахьҭа дакуеит, ибызшәа издырӡом, иаԥсуара даҽыхароуп. Амла дакӡом, ахьҭа дакӡом, иҭаацәа драаӡеит, иԥсыз иашьа диааӡеит, даҽакоуп, аха ажәа заҵәык аԥсшәа издырӡом. Уара, абри шаҟа рыцҳара дузеи, ҳгәы шԥабымжәуеи, уара? Иаб дызҭахеи? Амилаҭ хдырра аганахьала уи ачожьар егьиздырӡом. Иаб дызҭахеи иара ихәыҷы даԥсуамзар, ушьҭа аԥсуара, амилаҭ хдырра имамзар, ихәыҷы дызаҳзымхьчеи, даԥсуаны дызаҳзымааӡеи? Исымҳәеи, сгәы зынӡа икаҳауеит, аха насгьы саазхәыцуеит, сара аҭоурыхгьы ҭысҵаауеит, нас, инженеррадагьы. Аԥсуаа ҳҭоурых уажәраанӡагь, нас, ажәытәӡатәи антикатә аамҭазы шаҟа џьара, шаҟантәи ушьҭа Аԥсныгьы аԥсуарагьы егьнымхаӡеит, ушьҭа зегьы иалгеит зуҳәо аамҭақәа ҳрылҵны, аҳәынҭқаррақәа шьақәҳаргылахьеит уара. Уазхәыци, аԥсуаа анцәа ибзоурала ҳҳәап, мамзар даҽакала ҳҳәап, акы ҳахьчоит ҳара, акы ҳахьчоит, аха уара есқьынагьы акы ҳахьчааит ҳәа ҳтәарыма уара? 30 шықәса раԥхьа аиааира анаҳга ашьҭахь, уара, ҳахьцәажәалак убри сҳәон, уара, абри аԥсуара ҳабызшәа ҳаҭыр ақәҵаны, хықәкы хадас иҟаҵаны абри, уара, уи убри аамҭоума? Аекономиа шьҭыҵааит, аԥара ҳарҳар, нас аԥара анҳаулак зегь ҟаҳҵоит. Аԥара анҳау зегьы ҳхашҭит, егьҟаҳамҵаӡеит, зегьы ҳхашҭит абыржәы. Абри ҳзыҳәома? Абри азҵаара сара Ҭырқәтәыла зны-зынла ақырҭцәа ашәҟәыҩҩцәеи ҳареи еизарақәа рҟны аҭырқәцәа ҳаидыслоит. Дҵаауеит, уара, аҭак исҭоит, амц сҳәоит, амц, амц сарыԥхашьоит, аха хаҵаҵас исаҳәа иҳәоит, аԥсуарагьы аԥсшәагьы еибашьра аԥхьа иаҳа иӷәӷәазма, абыржәы иаҳа иӷәӷәама, шәхәы шәақәиҭуп, 30 шықәса ҵуеит ҳәа ақырҭуа дсазҵааит. Абыржәоума иаҳа абеиара анамоу аԥсшәа иҳәеит, амилаҭ хдырра иҳәеит, еибашьра аԥхьа акәымкәа ҳәа. Абыржәоуп ҳәа иасҳәоит, аха иахьысҳәо са ихасҵаӡом. Уажә сара убас азҵаарак ықәсыргылар, аҭакс исуҭои? Абри ҳара ҳзы ԥхашьараӡами? Рыцҳараӡами? Амла ҳакуеит ҳама ҳзеибашьа ҳара? Ақырҭуа ҳтәыла игар, амла ҳакуазма? Уи азоума ҳзеибашьа ҳара? Иркьаҿӡаны исҳәар исҭаху убри ауп. Ауаҩы аӡы данҭаҳалак, Анцәа иҟынтәи ацхыраара иҭаххоит, аха ԥыҭк инапы иаргьы иҟьароуп. Ҳажәлар срыҳәоит. Ахәыҷ зегьы сиҳәоит, абырггьы аҭакәажәгьы зегьы срыҳәоит. Абри ҳмилаҭ хдырра икаҳмыжьааит, ҳабызшәа каҳмыжьааит. Ушьҭа абыргцәа, аҭакәажәцәа срыҳәоит, рхәыҷқәа рмоҭацәа ԥсышәала ирацәажәааит. Сара избоит аџьармыкьаҟны анахь-арахь лмоҭа дылгәыдкылоуп аҭакәажә. Аурыс бызшәагьы сыздырӡом, аха лакцент аҟынтә ибзианы ишылзымҳәогьы аҟарагьы еилыскаауеит. Аурыс бызшәа лзыҳәаӡом, аха лмоҭа дгәыдкыланы урыс бызшәала диацәажәоит, длацәажәоит. Уара, абри ҳаҟәыҵааит. Ҳабызшәа ҳаҭыр ақәҳҵап, ҳаԥсуара ҳаҭыр ақәҳҵап, ҳҳәынҭқарра ҳаҭыр ақәҳҵап, ҳҳәынҭқарра Анцәа иҳаимырбааит иҳацәцаргьы, ҳаԥсуара, ҳабызшәа ҳара иаҳҭо ҳахьчар, аҳәынҭқарра шьақәҳаргылахуеит. Аха аҳәынҭқарра ҳамазаргьы, ҳаԥсуара ҳцәыӡыр, ҳабызшәа ҳцәыӡыр, иҳамоу аҳәынҭқарра ҳзыхьчаӡом. Убри азы ажәлар срыҳәоит, ԥыҭк ҳнапқәа ҳҟьалап ушьҭа, иҭабуп. Иҭабуп, Ҳаири, даараӡа, џьабаа уҳарбеит. Иҭабуп даараӡа, са сгәы иаанагоит, даара интересу аицәажәара мҩаԥаҳгеит ҳәа.